สวัสดีครับแป๊บนะฮะเดี๋ยวผมขอใส่หูฟังก่อนนะครับพี่ชัยได้ครับยังหูบอดอยู่ฮะพี่ว่าน่าจะแบบ2-3 ชั่วโมงเลยมั้งเนี่ยมีสิทธิ์พวกเราสายกันนะไปมาอีลอนก็สายนะครับโอ้ยไม่ต้องห่วงอีรอนอย่างน้อยต้องมีแบบทุกงานอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะ อันนี้พี่ได้ยินไหมครับพี่ได้ยินเสียงของ YouTube มันไปไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลยเหรอ ครับ ตายแล้วไอ้ยาจะทำยังไงให้เสียงมันเข้ามาครับเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน setting มาแล้วสวัสดีครับพี่นีน่าครับ YouTube ได้ยินทั้งคู่ครับแต่ว่าจริงๆมันมีเสียงเพลงของ AI ไอ้ Tesla Day ด้วยผมอยากจะเอามันเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะผมหาวิธีก่อนชิบหายละยังไงวะเนี่ยถ้าอย่างนี้ได้ยินไหมครับไม่ได้ยินเสียงของ AI ใช่ไหมฮะ AI Day ใช่ไหมครับไม่ได้ยินนึงฮะโอ้ตายละอันนี้มันไม่ได้ว่ะได้พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมทำได้แล้วก็สวัสดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมตอนนี้ไม่ใช่ว่ามันเป็นจอดำนะเขายังไม่เริ่มไลฟ์กันนะครับอีลอนไทม์นะฮะรอกันไปก่อนกด Chrome อีอย่างวันเนี่ยมีคำบรรยายอัตโนมัติด้วยนะอ๋อรู้แล้วฮะทำไงดีงานยังไม่เริ่มที่จะมีเวลาเซตอัพก่อนอะไรนะพี่งานยังไม่เริ่มโชคดีคือยังพอมีเวลาได้แบบเซตอัพเสียงเข้ามายังครับเข้าละได้ยินละโอเคครับ ไอทีพลังไอทีไม่เสียแรงที่ไปเรียนมาแล้วแก้ไงอ่ะแก้ไงเหรอครับก็คือกดแชร์แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้กดแชร์ออดิโอด้วยแต่ว่าผมไม่ได้แชร์หน้าจอผมแชร์เป็นYouTube เว็บไซต์เลยถ้าเกิดแชร์หน้าจอมันแชร์ออดิโอไม่ได้ก็ต้องแชร์เป็นแบบตัวเพจ YouTube เลยครับได้ยินครับทุกคนโอ้สบายใจแล้วนะครับทุกคนได้ยินนะครับช่วงยังเพลงไม่มาเบาเสียงก่อนไหมหรือว่าได้พี่เดี๋ยวเบาเสียงของอันนี้มิวผมพี่ได้ยินไหมครับพอผมมิวเดี๋ยวนะไม่ได้ยินถ้าเราลดเสียงไงให้แบบมันเบาใช่ไหมพี่โอเคนี่ขับรถกลับบ้านมาเลยพี่โอ้โหแบบรีบวิ่งกลับบ้านมาเลยตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ไลฟ์แล้วตอนแรกมัน4 โมงประเทศไทย4 โมงตี 4ประเทศไทยเนาะโอ้ไม่ทันแต่พอมันเป็นทุ่มหนึ่งของ7 โมงเช้าประเทศไทยก็แบบทันเว้ยมันเขาเปลี่ยนเวลาเนาะใช่ป่ะเหมือนเขาเลื่อนสักอย่างป่ะนี่ขนาดเขาเลื่อนแล้วนะครับ8 นาทีแล้วฮะดีเลย์8 นาทียังไม่ไลฟ์อีกนะครับผมก็เลยนัดผมเลยนัดพี่ชัยบอกเฮ้ยงั้นเราเจอกันประมาณ7 โมงเช้าไทยแล้วนะครับพี่ผมเชื่อว่ามันเลท
ก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับเดี๋ยวสวัสดีทุกคนก่อนนะพี่ชายเนาะสวัสดีชื่อครับสวัสดีครับคุณเอ็มทีสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับพี่นีน่ามาด้วยนะครับ YouTube ได้ยินทั้งคู่นะครับครับผมขอบคุณฮะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณกฤษณุนะฮะไฮถ้าถ่ายทอดเสียงไปคลับเฮาส์จะมีใครสนใจไหมนะพี่นีน่าอยากมาแจมด้วยไหมครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้พี่นีน่าเข้ามานั่งคุยกับพวกเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะ Hi Bing Dry สวัสดีครับคุณกฤษณุดีค่ะถ้าแอดมินใช่ครับเขาก็ต้องเหมือนต้องมีคนหนึ่งเปิดสปีกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือพี่นีน่าต้องเปิดสปีกเกอร์ทิ้งไว้อย่างนั้นนะ ใช่ก็จริงๆแชร์ในห้องขับเฮาเทสลาไทยแลนด์ก็ได้นะขับเฮาเทสลาขับ แล้ว เฮานะฮะเรามีกลุ่มอยู่ใช่ไหม ใช่ครับคือหมายถึงว่าแชร์อินไว้ตัวนี้เหรอฮะหรือว่าแชร์ลิงก์ให้ทุกคนเข้ามาได้เหรอฮะเอาไหมพี่ แต่ละคนก็ความรู้ระดับเทพเหมือนกันเนาะหรือว่าไงก็เดี๋ยวรอพี่นีน่าทักมาแล้วกันรอพี่นีน่าทักมานะฮะกี่โมงครับมีคนคุณวินัยถามมาครับ จริงมันต้องเริ่มแล้วแต่อีลอน อีลอนถามตอนนี้อีลอนไลฟ์ที่รัฐไหนครับพี่ไอ้ที่ซิลิคอนแวลลีย์เลยครับตรงซิลิคอนวัลเลย์คือแลบแคลิฟอร์เนียนี่ครับใช่ครับก็คือเทสลาเขามีออฟฟิศแบบพวกไอทีออฟฟิศนะครับพวกที่พวกเป็นซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์อะไรเงี้ยเขาพวก AI ที่ทำงานเนี่ยเขาจะอยู่แถวแบบพาเลโอ a โตหรืออะไรแถวซิลิคอนแวลลีย์เลยอยู่ในนั้นเป็นตึกหนึ่งแบบไม่ได้ใหญ่มากเป็นตึกของเทสลาเลยก็พวก AI engineer หรือว่า software engineer ก็ส่วนมากเขาก็จะทำงานที่เนี่ยครับโอเคครับก็ตอนนี้ของผมประมาณ19:10 นาทีนะครับของพี่ใช้กี่โมงครับของพี่20:10 นาทีครับครับพี่กินข้าวหรือยังครับเรียบร้อยแล้วผมนี่เพิ่งสระหัวเสร็จเลยพี่ไดเบาผมยังไม่แห้งเลยแบบเฮ้ยถึงเวลาแล้วก็เลยวิ่งมาเลยบิงว่าเทสลาจะโชว์อะไรบ้างอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับหนึ่งคือเรื่องฮาร์ดแวร์ก็คือโดโจผมคิดว่าต้องมีโดโจรอบนี้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ใช่ไหมซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็อาจจะมีการอัปเกรดสเปคด้วยผมเชื่อว่าเพราะสเปคที่พูดมาเมื่อ6 เดือนที่แล้วมันเก่าไปแล้วฮะอันนี้ใหม่ใช่เรื่องฮอตที่ผมพูดตอนนั้นมีเรื่อง hot memory cold memory อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เชื่อว่าคงจะเพิ่มขนาด memory พวก SSD ในการที่ใช้รันข้อมูลแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องตัวซอฟต์แวร์แต่ผมแปลกใจนะของพี่วิวนะฮะของพี่วิวเขาเป็น Tesla Model S Refresh แต่ปรากฏว่าเขามีเรดาร์ครับพี่รถเขามีเรดาร์ผมงงเลยเอาก็โมเดล3โมเดล Y เขาตัดออกไปแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปใช้กล้องละแต่โมเดล S มีเรดาร์ก็เลยแปลกว่าเอ๊ะทำไมทำอย่างเงี้ยก็เหมือนเขาเป็นข้ออ้างหรือเปล่ามันเขารับรถเมื่อไหร่นะครับเขารับรถเดือนกรกฎาพี่เดือนกรกฎาใช่เพราะปกติเทสลาบอกว่าเขาเอาเรดาร์ออกหลังจากพฤษภาเดือนเมษก็คือหลังจากเมษาเริ่มเดือนเมษมาก็เขาก็ไม่ใส่เรดาร์ใน Model 3 กับ Model Y ครับแต่สงสัย Model S เขาไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจสงสัยยังไอวิชั่นยังไม่ได้ดีมั้งครับ Model S แบบว่าขนาดเป็นใหญ่กว่าปกติใช่ไหมครับModel S เหรอครับ Model S นั่นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะพวกวิชั่นใช่ตัววิชั่นของ Model S ใช่ไหมฮะแต่เท่าที่ผมทราบมาคือว่าใช่มันใช้กล้องเป็นหลักเนอะฮะเรดาร์นี่น่าจะเป็นตัวเสริมมากกว่าเป็นอุปกรณ์ช่วยเสริมไอจริงมันให้กล้องวิชั่นแล้วก็เรดาร์ตัดสินใจด้วยกันทั้งคู่เนอะแล้วเราจะ take action ต่อเมื่อแบบว่ามันตัดสินใจตรงกันอ่ะเวลาแบบมีวัตถุข้างหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เรดาร์ก็จะมีปัญหาอย่างที่เราเคยคุยกันไปเรื่องไปใต้สะพานใช่ป่ะมีเงาอะไรเงี้ยมันยังแบบไม่ค่อยแบบว่าแม่นยำเท่าไหร่
ในบางกรณีครับมาแล้วครับพี่มาแล้วเมื่อกี้มีซับโผล่ขึ้นมาแป๊บนึงนะยังน่าจะเป็นส่วนของเพลง แม่งออโต้แปลซับ ผมบอกเฮ้ยอะไรวะทำไมหน้าจอดำๆอยู่นี่ผ่านมาประมาณ13นาทีแล้วนะครับรอบที่แล้วนี่เรทกี่นาทีนะครับของแบตเตอรี่เดย์45ไม่ใช่แบตเตอรี่เดย์refresh ส่งมอบ Tesla Model S โหนั่นก็รอนานแบบบางคนฝรั่งเขาไลฟ์ตั้งแต่ตอนเริ่มจนเขาไลฟ์ไปชั่วโมงนึงแล้วยังไม่เริ่มงานเขาหยุดปิดไลฟ์ก่อนแล้วก็พอเขารอให้แบบว่าไม่รู้เราจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคือไลฟ์เกอร์ครับไลฟ์เกอร์นะคือไลฟ์แต่เราก็เราเป็นอะไรนะทีมไลฟ์เกอร์นะครับผมใช่คือตอนนี้เวลานะครับจริงๆจริงๆเราน่าจะรอแบบว่ารอไปอีกสัก10นาทีอย่างเงี้ยฮะแล้วค่อยมาไลฟ์ใช่ไหมครับผมกลัวพลาดเหมือนกันนะพี่ชายไปเรื่อยผมกลัวพลาดไงผมกลัวพลาดว่าแบบพอเราไม่ไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วแม่งโผล่ขึ้นมาแล้วมันเหมือนไซเบอร์ทรัคอ่ะ20นาทีจบอ่ะผมเฮ้ยกำลังจะกด กำลังแบบจะนั่งสรุปให้เฮ้ยจบแล้วเหรอเร็วมากเลยแต่ก่อนไลฟ์มันก็จะมีแบบภาพซูมกล้องเลยคือต้องคอยดูก็คือปกติสตรีมยาร์ดมันใช้เวลาไลฟ์นานไหมกดไลฟ์ทีแป๊บเดียวครับคลิกเดียวก็ไลฟ์ได้เลยใช่ประมาณ1นาทีไม่เกิน1นาที30วิ reaction ประมาณ30วิครับก็เราจะเปิดเพลงทิ้งไว้ก่อนไหมฮะสัก5นาทีแล้วเดี๋ยวจอเปลี่ยนเมื่อไหร่แล้วเราค่อยมาเจอกันต่อนะฮะแต่นี่ทุกคนอย่าไปไหนนะครับเราก็จะเปิดไลฟ์แล้วก็เปิดเพลงทิ้งไว้กันหรือว่าเราจะนั่งคุยกันดีพี่ยังไงดีครับก็คุยกันไปก่อนก็ได้ครับคุยกันไปก่อนนะฮะลองดูสักให้เวลาเขาสัก20นาทีครึ่งชั่วโมงถ้าครึ่งชั่วโมงยังไม่ไลฟ์อีกก็คือโอ้โหแยกย้ายนะครับพี่ว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบนึงใช่อีลอนส่งการบ้านช้านะครับรอบนี้อีลอน นี่มันเลท assignment นี่ว่าพี่ว่าอีลอนกำลังท่องอยู่ว่าต้องพูดอะไรบ้างมันต้องพี่โหยเขาเก่งขนาดนั้นคือดูแบตเตอรี่เดย์เขาไม่ท่องเลยนะเปิดสไลด์มาปุ๊บแม่งพูดเลยมันมองปุ๊บมันก็พูดเลยมันเหมือนกับเขาเข้าใจอยู่แล้วใช่เขาทำโปรเจกต์นี้ไงถ้าคนมันไม่ได้ทำเหมือนค่ายแบบ power day อ่ะแบบนั่งอ่านสไลด์อ่ะแบ่งกันพูด20กว่าคนด้วย นึกว่าส่งงานอาจารย์แล้วแบบทุกคนต้องมีส่วนร่วมอ่ะ power day นะผมไปนั่งดูมา power day มาแบบบางคนพูดนาทีเดียวแบบแป๊บเดียวอย่าง Tesla พี่เดาว่าคนมาพูดน่าจะแค่แบบอินจิเนียร์แบบว่าก็จะมีอังเดรคาปาตี้ใช่ป่ะครับแล้วก็น่าจะเป็นเฮดของคนที่ทำซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของฮาร์ดแวร์ทีมอีกคนนึงแล้วก็อีลอนพี่ว่าน่าจะประมาณ3คนเนี่ยแหละแค่นั้น3คนไอคนที่วันนั้นออกมาพูดเรื่องโดโจคือใครนะครับพี่วันที่พี่แชร์ให้ผมดูไอที่เขาไปพูดในคอนเฟอเรนซ์ใช่ไหไหมที่มันมีงานคอนเฟอเรนซ์อันนั้นชื่ออังเดรคาปาตี้ก็คือเป็นเฮดของออโต้ไพลอตAIT เหรอฮะครับเปิดหน้าอังเดรให้ดูก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้อังเดรจะมานะครับผมอังเดรหน้าตาเป็นประมาณนี้เดี๋ยวแชร์สกรีนก่อนแชร์ไป stop sharing ก่อนนะฮะแล้วก็แชร์สกรีนไปที่คุณอังเดรนะครับผมยืนข้างอีลอนก็คนนี้คืออังเดรนะครับใช่คนนี้จะมางาน Tesla AI แน่นอนนะครับเพราะว่าเก่งจริงๆนะครับตอนปล่อยจรวดนะฮะมีคนแจ้งมาพาโลอัลโตแคลิฟอร์เนียค่ะสถานที่ขอบคุณครับพี่นีน่าแล้วก็คุณณัฐพรแจ้งมาว่าอยากให้แอดมินไปไลฟ์สดตอน SpaceX ปล่อยจรวด SN20 จังเลยโอเคครับก็ถ้าวันนั้นไม่ได้ติดเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ให้แล้วถ้าเกิดวันนั้นเป็นปิดเทอมพอดีนะครับผมอาจจะไม่ไลฟ์ครับผมอาจจะไปยืนอยู่ข้างจรวดอันนั้นเลยนะฮะที่โบกาชิก้าอีกรอบหนึ่งนะครับรอบหน้าไปด้วย Tesla Model Y ครับไม่เอาโบไปแล้วนรกมากเลยมันต้องจอดบ่อยใช่ไหมมี FSD ชิปตัวใหม่ไหมผมเชื่อว่ายังใช้ชิปตัวเดิมนะตัวของโมเดล3ใช้600กิกะฟลอปนะครับก็คือเป็นมันแรงพอๆ
การ์ดจอ GTX 1060เขาเขาเคยบอกในAutonomy Day ว่าเขาจะทำ FSD ชิปตัวใหม่เวอร์ชันที่4แล้วรุ่นที่4ก็ภายเขาบอกตั้งแต่อันนี้ตั้งแต่2019เขาบอกอีกประมาณ3ปีก็ซึ่งตอนนี้มัน2021พอดีพี่ว่าเขาน่าจะเปิดตัวชิปตัวใหม่นะครับอาจจะแต่อาจจะแบบไม่มีอะไรแบบแฟนซีมากอาจจะแค่แบบว่าเร็วขึ้นแบบว่า performance ดีขึ้น computation ดีขึ้นแล้วก็แบบกินพลังงานน้อยลงอะไรเงี้ยน่าจะประมาณนั้นมากกว่าหรือว่าจะใช้ชิปตัวเดียวกับ Tesla Model S ไปเลยฮะอ๋อไอ้ที่ไอ้ PlayStation 5 ไปเลยใช่ผมอ๋อไม่รู้เหมือนกันพี่ว่าอันนี้มันเป็นชิปที่เทรนneural network มันน่าจะเทสลาเขาน่าจะสร้างขึ้นมาเองนะอย่างไอ้ FSD ชิปอันเวอร์ชันที่3เทสลาก็ผลิตเองอ่ะแต่สำหรับใช่ไหมพี่เพราะมันอยู่ในรูปเปิดตัว AI เดยรูปชิปตัวนี้อันเนี้ยแล้วก็อันนี้มันไอคนที่ปล่อยรูปอันนี้มาคนแรกชื่อเดวิดฮองเลยเป็นเหมือนหัวหน้าภาควิชาโรบอติกของมหาลัยสแตนฟอร์ดที่แคลิฟอร์เนียเหมือนเขาน่าจะทำโปรเจกต์ร่วมกับอีลอนอะไรสักอย่างเหมือนเขาเป็นคนโพสต์เป็นคนแรกที่ลีกรูปนี้ออกมาแล้วเขาก็แบบว่าแบบเหมือนแกแบบดูท่าตื่นเต้นมาแบบไฮป์สุดๆอะแบบปั่นอะแบบว่าพยายามบอกว่าแบบแกกำลังทำแบบโปรเจกต์อะไรกับเทสลาอยู่แต่แกก็บอกว่าแกไป sign non disclosure agreement นะ NDA ว่าห้ามเปิดเผยอะแต่แกก็แบบหลุดมาบอกแกล้งบอกไปแล้วก็ทำเหมือนใส่พยายามแบบคอมเมนต์อีโมจิแบบเงียบๆไว้อะไรเงี้ยแล้วแกก็สุดท้ายแกก็ลบทวีตแกออกไปหมดเลยอะไรเงี้ยคงโดนหนักนะพี่ไม่แน่คนนี้อาจจะขึ้นมาพูดด้วยนะไอ้ดรเดวิดฮองอะไรเนี่ยฮองสะกดยังไงครับ HON ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ HONG มั้งถ้าพี่เป็นพี่เดวิดฮองผมหาดูอยู่แล้วเนี่ยว่าคนนี้เป็นใครนะครับคนนี้ตัวละครใหม่เลยฮะใช่ครับเดวิดฮองผมไม่เคยเห็นหน้าเลยนะเทสลาด้วยเหรอเขาอยู่เทสลาใช่ไหมครับไม่อยู่เทสลาเขาเหมือนเขาทำงานเป็นหัวหน้าภาควิชาโรบอติกที่สแตนฟอร์ดแต่เหมือนเขาได้สแตนฟอร์ดนะเขาน่าจะโคกันเดี๋ยวระหว่างรอนะครับสแตนฟอร์ดนะฮะฟอร์ดสะกดยังไงวะFORD ครับโรบอติกด้วยนะโอ้โหเดวิดฮองหลายคนเลยพี่ผมไม่รู้ว่าคนไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ส่งลิงก์มาได้นะพี่ขอพี่นีน่าบอก UCLA พี่คนนี้เอาเหรอโอเคเดี๋ยวเราจะหากันนะครับเราจะนั่งไขปริศนากันก่อนนะฮะก่อนที่เราจะเหรอไม่เข้าใจว่าสแตนฟอร์ดพี่อาจจะจำผิดเดวิดฮองชิปเซตแล้วหรือว่าพี่จำชื่อเขาผิดวะแต่ลงท้ายด้วยฮองอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเดี๋ยวนะเขาชื่ออะไรชิปเซตเทสลาฮองลีกใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆFSD chip นะฮะที่คุณมานะสวีผมคือเวลาภาษาอังกฤษมันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนี่อ่านยากหน่อยนะมานะสวีนะครับผมก็แจ้งมาว่าวันนี้จะมีชิปเซตตัวใหม่ไหมตามที่พี่ชัยพูดแล้วก็ตามที่รูปที่เห็นผมคิดว่าน่าจะมีแล้วน่าจะมากกว่าคำว่าFSD ตัวใหม่ด้วยมันคำว่า AI น่าจะย้ายไปถึงแม้กระทั่งคิดว่านะน่าจะเป็นระบบโซล่า AI ก็น่าจะพูดถึงด้วยใช่เขาไอออโต้บีเตอร์ไอที่เป็น AI ที่แบบใช้แบบบิดราคาแข่งกันเวลาเราขายไฟกลับมาให้ส่วนกลางในการเทรดเหมือนแบบเวลาเราเทสลาก็จะใช้ AI คำนวณว่าช่วงเวลาไหนที่จะขายไฟกลับมาแล้วได้กำไรสูงสุดได้เรทดีสุดเลยคนนี้คนจริงฮะเดนิสฮองโรเบิร์ตมาโอ้โหขอบคุณมากฮะเดนิส
ฮองโรบอทนะฮะมาดูหน้าเขาหน่อยดีฮะขออภัยครับว่าไม่ใช่เดวิดที่จำผิด เดนิสฮะเดนิสโอ้มาดูหน้าเขาหน่อยดีกว่าเดนิสฮองโรบอทนะครับผมนี่คือห้องทำงานเขาเหรอครับไม่มีที่จะเดินเลยนะพี่ต้องถ้าจะเดินนี่คือต้องเตะเก้าอี้เดินเยี่ยมเลยนี่คนไอทีทำงานกันอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้ผมกำลังสงสัยนี่นะครับผมหน้าเหมือนใครวะเนี่ยโอ้โหหน้าเขาช็อกๆไงไม่รู้เนี่ยโรบอทคนนี้เหรอที่จะมาพูดในวันที่ไม่รู้ว่าอาจจะเขาจะเชิญมาพูดหรือเปล่าแต่น่าจะมีส่วนร่วมกับงานวันนี้แน่นอนก็คือเขาเกี่ยวกับ Tesla AI ก็แต่ประเด็นคือเขาสายเขาว่ามันเป็นสายโรบอทไงแล้วคันนี้อันนี้มันเป็นงาน AI Day อ่ะพี่ก็เลยคิดว่าแน่ๆ Tesla ต้องทำอะไรเกี่ยวกับโรบอทบวก AI อ่ะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะเครื่องชาร์จไงครับพี่ก็ใช้เครื่องชาร์จเครื่องชาร์จไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสำหรับทุกคนนะฮะที่ยังไม่เคยเห็น Tesla Charger นะครับผม Tesla Robot Charger ใช่ไหมผมคิดว่ามันเป็นไปได้นะครับพี่ใช้ทุกคนครับดูนะครับ Tesla Robot Charger นะครับผมบิงคอยดูไลฟ์ด้วยนะตอนมาแล้วหรือเปล่ามาผมดูอยู่นะโอเคนี่เงียบเลยตอนนี้ยังเงียบอยู่เลยฮะระหว่างที่รอนะครับนี่ไงเครื่องชาร์จเครื่องนี้แน่เลยพี่ใช้เดี๋ยวผมขอไปหยิบน้ำก่อนนะแป๊บนึงนะพี่ขอ30 วิได้ครับโอเคเนี่ยโปรเฟสเซอร์คนนี้เขาแบบไฮป์งาน AI Day มากเลยช่วงวันแรกๆที่แบบว่ามีข่าวหลุดออกมาว่า Tesla จะมี AI Day คนนี้นะฮะเดี๋ยวเราเปิดภาพให้ดูนะครับเดนิสฮงนะครับเท็กซัสเหรอเขาอยู่เท็กซัสเหรออ๋ออยู่ซานอันโตนิโอเฮ้ยผมไปมาแล้วซานอันโตอยู่ใกล้เอง200 กว่าไมล์จากเมืองผมพี่เข้าใจว่าเขาอยู่แคลิฟอร์เนียนะแต่ไม่เขาไปเที่ยวครับพี่เขาไปเที่ยวซานอันโตนี่ไงเท็กซัสเฮาส์มันอันนี้มันชื่อร้านบาร์บีคิวอะไรสักอย่างเขาจะขายบาร์บีคิวอย่างเงี้ยจานละประมาณ15 เหรียญประมาณ15 เหรียญ450 บาทถูกนะแบบแล้วมันก็เลือกมีได้ใช่คนเท็กซัสกินอย่างเงี้ยกินอย่างควายครับกินเขาบอกว่าทุกอย่างใหญ่ที่เท็กซัสเป็นจริงอาหารเนื้อปลาใหญ่นะรถกระบะก็ใหญ่อาหารก็ใหญ่ครับตอนวันแรกมากินเทอริยากิชิคเก้นทำไมกินยังไงก็กินไม่หมดกินตั้ง3 มื้อเนี่ยโอ้โหดูราคาแล้วตอนแรกน่ากลัวมากเลย12 เหรียญแต่พอกินแล้วมันก็คุ้มนะ3 มื้อเลยเดี๋ยวนี้กินมื้อเดียวหมดแล้วมื้อเดียวหมดแล้วครับ มันเลยมีพุงไงครับพี่ผมโอ้ยตอนไปถ่าย SpaceX โบกาชิก้านี่พุงใหญ่ไม่หยุดเลยเกิดมาไม่เคยมีพุงในชีวิตเลยนะครับเนี่ยมาเท็กซัสแล้วจะอ้วนทุกคนเลยอาหารอย่างนี้ระหว่างที่รอนะครับผมพี่นีน่าก็บอกมาว่าเหมือนงูเลยนะคะอะไรอย่างนี้นะครับก็มีอะไรที่พี่คิดว่าจะมาเซอร์ไพรส์ในงานอีกนะครับก็ในอินไวท์อะเทสลาประโยคสุดท้ายบอกว่าเหมือนแบบว่า AI beyond Tesla fleet ก็คือเหมือนว่า AI ที่จะนอกเหนือกว่ากับการพวกโรบอทแท็กซี่ทุกอย่าง product ทุกอย่างของ Tesla นอกเหนือไปในอนาคตอันนี้พี่สนใจมากสุดประโยคนี้ก็คือหมายความว่า Tesla น่าจะคิดถึงการเอา AI ของเขาเนี่ยไปทำธุรกิจอื่นแบบเพิ่มโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆที่ไม่ใช่รถไม่ใช่โซล่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่สาย AI นะฮะแล้วก็ผมก็เพิ่งเรียน AI มาได้ประมาณ2 วันกว่าครับผมก็คือ AI เนี่ยมันจะมีพาร์ทตัวหนึ่งที่ชื่อว่า training กับ testing ใช่ไหมครับซึ่งพาร์ทหลักๆมันก็มีแค่ training กับ testing จริงๆ AI ก็คิดว่า Tesla คงมาอยู่ในตัวนี้ training AI ให้ฉลาดขึ้นเพื่อ testing ว่ามันถูกต้องหรือเปล่าอย่างเช่นเอารูปหมาให้ดู10,000 รูปอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาดูหางหมาหูหมาแขนหมาขาหมาอะไรเงี้ยขาหมาใส่4 ขาก็จะรู้เลยว่านี่คือหมาซึ่ง
ซึ่งการเทรนนิ่งพวกนี้ยังไม่มีใครทำได้แบบ precise แล้วก็เร็วยังไม่มีใครทำเป็นอุตสาหกรรมหลักดีกว่าแต่ก่อนเหมือนกันนะเรื่องชาร์จรถก็ไม่มีใครทำเป็นอุตสาหกรรมหลักการผลิตแบตก็ไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นอุตสาหกรรมหลักได้ขนาดนี้จน Tesla มาทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอุตสาหกรรมหลักพี่คิดว่าอย่างนี้หรือเปล่าครับพี่คิดว่าเขาอาจจะอันนี้เดาล้วนเลยนะอาจจะเป็นแบบทำเหมือนAmazon AWS อะ Web Service AWS ก็คือแต่ทำเป็น AI แต่ทำเป็น AI แทนคือ Amazon อะหลักๆอะเขามีธุรกิจหลักก็คือขายของเป็นรีเทลใช่ไหมออนไลน์รีเทลที่ใหญ่สุดในอเมริกาแล้วก็ธุรกิจอีกส่วนหนึ่งของเขาอะที่อันนี้ทำกำไรเยอะสุดเลยก็คือ AWS ก็คือเหมือนเขาให้เช่าเซิร์ฟเวอร์ให้เราแบบว่าสมมติถ้าเรามีโปรแกรมหรือว่าเว็บไซต์หรือว่าเราต้องการจะไปลงไปให้มันออนไลน์ตลอดอย่างเงี้ยที่อยู่ในคลาวด์อ่ะเขาก็จะ provide service พวกเนี้ยแล้วก็รวมถึงเดี๋ยวนี้เขาก็จะให้แบบ provide database ที่เป็นคลาวด์หรือว่าเป็นแบบเป็นแบบ backup storage เหมือนคล้ายๆ Dropbox อย่างเงี้ยเหมือนแบบเก็บข้อมูลแบบไฟล์ใหญ่ๆหรือว่า Photoshop หรือว่าอะไรเงี้ยได้หรือว่าจะเป็นแบบเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบว่าทุกวันนี้เวลาเรารันเว็บไซต์เดี๋ยวเราต้องแบบเปิดคอมเป็น physical server ไว้ตลอดแต่ Amazon เหมือนเขาทำให้ทุกอย่างเป็นออนไลน์เหมือนเราเขาก็จะจ่ายเงินเขาแบบเป็นแบบนาทีหรือว่าเป็นแบบตามจำนวน data อัปโหลดดาวน์โหลดของเว็บไซต์แทนอย่างนั้นเอางั้นเลยพี่เคยได้ยินเป็นรายเดือนนะครับแต่นี่เป็นแบบจำนวนอัปโหลดดาวน์โหลดแล้วเป็นนาทีเลยครับก็มีนะมีเขามีเรทหลายแบบของ AWS อ่ะก็พี่ก็เลยคิดว่าTesla จะทำแบบนี้ไหมทำอย่างนี้แต่ทำอย่างนี้แต่เป็นเซอร์วิสเงี้ยแต่เป็นของ AI อย่างเดียวอะนึกออกปะเป็น AI as a service ก็คือเหมือนเป็นแบบที่สามารถให้บริษัทมาเทรนมี Data ของตัวเองแต่ต้องการจะหาต้องการมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่จะเทรน AI ของตัวเองอะแล้ว Tesla ก็คิดเป็นแบบค่าบริการไปเนี่ยอันนี้พี่ว่าไอเดียโอเคนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่าพี่ว่าเขาคงคิดมาดีแล้วอะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็คือไอ้ที่พี่บอกไอ้ธุรกิจที่นอกเหนือจากรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็พวกโซล่าอะไรเงี้ยพี่อยากรู้ว่าเขาจะไปเอา AI เนี่ยไปทำธุรกิจอะไรอันนี้น่าสนใจที่พี่คิดไว้อะเราไว้พี่ว่าเขาน่าจะ copy โมเดลแบบAmazon AWS อะแต่ทำเป็นเหมือน AI as a service แทนCloud Replicate Server Cloud Web Server ซึ่ง Amazon นี้ทำมานานแล้วโอ้โหเป็นสิบปีแล้วครับ10 ปีแล้วตั้งแต่2010มั้งครับ2010ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีกแล้วตอนนี้มีคนดูอยู่ทั้งหมดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะพี่เดี๋ยวหาว่าพวกเราแบบพามาเขาเรียกนะพามาเสียเวลานะครับไม่ใช่ครับทุกคนเสียเวลากันหมดเลยตอนนี้ ทุกคนเซ็งมากนะครับเดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูนะครับพี่ชายเดี๋ยวผมยังไม่ได้สกรีนแชร์ไอ้นี่เลยเดี๋ยวนะ with the audio Tesla Day share with the audio ครับผมดูนะครับว่าคนดูกี่คนนะฮะ 29,000 คนรออยู่นะครับพี่พวกเรานี่กระจอกเลยฮะเพจเรามันอะไรกันวะเนี่ยอีลอนอันนี้ยังไม่รวมแบบว่าแพลตฟอร์มที่เขาแชร์กับพวกยูทูบเบอร์ที่เขาแชร์ไลฟ์ช่องของตัวเองใช่ไหมครับใช่ครับนี่คือยูทูบเบอร์โอ้นี่ของเทสลาอย่างเดียวนะฮะ 28,000 คนละเดี๋ยวขึ้นลงอยู่เงี้ย 27,000 ละโอ้เริ่มน้อยลงนะฮะคนเริ่มรอไม่ไหวแล้วคนรอไม่ไหวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไม่ไหวแล้วโอ้ตายไอ้พวกเราก็ไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะฮะไม่เคยตรงเวลาสักครั้งส่งรถก็ไม่ตรงเวลานะครับช่วงไลฟ์ช่วงหลังนี่มันก็ไม่ตรงเวลาอะไรเลยนะพี่แบบโอ้ตายชินแล้วครับชินแล้วอยากได้ของดีต้องรอหน่อยครับ28,000 ละขึ้นไปแล้วทีนี้คนถ้าใครจะสั่งรถModel Y ที่อเมริกานี่ต้องรอคิวยันปีหน้านะครับแบบยอดจองแบบเต็มหมดอัปเดตข่าว Model Y Model 3กันก่อนดีกว่าครับยอดจองเต็มแล้วนะครับคือขึ้นเป็น February 2021 กันทุกคนแล้วสำหรับคนที่จองตอนนี้นะครับ
รอไปเลยครับแล้วถ้าเป็นโมเดล X นี่คือยิ่งแบบนานเข้าไปอีกอะจะเกือบปีเลยมั้งแบบ ได้ข่าวว่าเขามาพร้อมตู้เย็นหรือเปล่าครับพี่ชาย เออ ได้ข่าวว่าเขามาพร้อมตู้เย็นนะพี่ผมแบบเฮ้ยมึงจะแหวกไปไหนวะ เอาตู้เย็นใส่ในรถเนี่ยโอ้โห อนาคตก็เอาไมโครเวฟใส่เข้าไปเลยพี่ เฮ้ยแต่ก็ได้นะคือตู้เย็นมันก็แค่ใช้ไฟมันก็แบ่งแบตเตอรี่มาหน่อยมาทำความเย็นวะโมเดล S มี PlayStation ติดรถแล้วนะฮะอันนี้มีตู้เย็นเพิ่มเข้าไปอีกนะครับพี่ยังไม่ค่อยเห็นแบบว่าคนรีวิวพวกเกมไอ้หน้าจอข้างหลังเยอะเลยนะเห็นดูบ้างปะผม โอเค ไม่ได้ซื้อ ไหม จอยมา ถ้าวันนั้นเอาจอยมา ก็จะว่าจะขอเสียบรถพี่วิวเล่นซะหน่อย ไม่ค่อยมีคนเล่น หรือว่ามันจอด้านหน้า เกมมันก็เหมือนเดิมครับพี่ชายยังไม่มีไซเบอร์พังออกมาไซเบอร์พังยังไม่ออกก็ถ้าเกมไซเบอร์พังออกมาเมื่อไหร่ก็น่าสนนะครับตอนนี้ผู้คนก็กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ 29,000 นะครับถ้าตัวเลขมันขึ้นไป 40,000 เมื่อไหร่แสดงว่าเริ่มไลฟ์แล้วนะผมว่าเดี๋ยวนะครับระหว่างรอนะฮะ29,000 คนนะครับแล้วถ้ามันออกชิปเซ็ต 4.0 มาพี่ใช้จะเปลี่ยนรถไหมครับพี่ว่าเขาน่าจะพยายามทำให้มัน compatible กับรถเก่านะหรือว่าก็คือเปลี่ยนแค่ฮาร์ดแวร์เดี๋ยวก็ที่เหมือนแบบว่าที่เปลี่ยนจากฮาร์ดแวร์ 2.5 เป็นฮาร์ดแวร์ 3 ที่จ่ายเพิ่มแค่เท่าไหร่นะกี่ร้อยเหรียญนะ200 เหรียญมั้งหรือว่าอะไรที่อีลอนทะเลาะกับไอ้เฟร็ดอิเล็กทริกอะที่เรื่องเนี้ยที่เราคุยกันไปนะครับครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับนะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะฮะเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูหยุดแชร์ก่อนแล้วก็แชร์ไปที่สกรีนที่3อันนี้เป็นฮาร์ดแวร์ FSD นะครับผมฟังเดี๋ยวนะผมขอดูให้ดูก่อนดูให้แน่ใจก่อนว่าอันไหนเป็นอันไหนนะฮะ FSD ตัวหนึ่งเป็น 3.0 อีกตัวหนึ่งเป็น 2.5 นะครับผมครับตัวเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนว่า 2.5 หน้าตาเป็นยังไง2.5 คือตัวนี้นะครับ 3.0 คือตัวนี้นะครับคือหน้าตาแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับแล้วก็แต่ชิปเซ็ตข้างในต่างกันราวฟ้ากับเหวนรกเลยฮะก็พี่บอกว่าเท่าไหร่นะครับตอนนั้นที่เขาเสียตังค์เปลี่ยนกัน200มั้งครับถ้าจะไม่ผิด200นะครับแต่ว่าได้ชิปเซ็ตตัวใหม่มาอันนี้เป็น 2.5 ครับผมนะครับตัว 2.5 มันจะหน้าตาประมาณนี้ก็คือชิปเซ็ตมันจะเป็นPascal กับ Parker ชิปตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็น 3.0 เนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเปิดเหลือ 1,000 เหรียญเนี่ยพี่จำไม่ได้แล้วเทสลามาลดเหลือให้เหลือ500อ๋อพี่จำไม่ได้เดี๋ยวต้องเช็คก่อนได้ครับตัวอันนี้คือ 2.5 นะครับผมแล้วก็ 3.0 หน้าตาจะประมาณนี้ครับจะเป็น Dual Chipset นะครับเร็วกว่า CPU i7 ครับผมตัวนี้เดี๋ยวนะเรารอกันมาได้สักพักใหญ่ๆเลยนะฮะเนี่ยใช่1,000 เหรียญแล้วก็เทสลาลดให้เหลือ500ก็ประมาณ16,000 ถึง 16,000 บาทอะไร 16,000 บาทนะครับก็ถ้า 4.0 ขึ้นมาก็อาจจะเพิ่มอีก500อะไรอย่างนี้เป็นไปได้ครับมันเป็นอย่างนี้พี่มันจะมี
2.0 ด้วยนะอันนี้คือ 2.0 2.5 3.0 ก็ถือว่าพัฒนามาแล้วครับเดี๋ยวก่อนโอเคตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวนะมันเปลี่ยนหน้าจอละทุกคนได้ยินเสียงไหมครับเดี๋ยวนะผมลองเลื่อนเสียงได้ยินไหมครับไม่ได้ยินนะเอาได้ยินเดี๋ยวผมแชร์ใหม่ก่อนแป๊บนึงโอเคต้องแชร์ YouTube ใช่ไหมแชร์แอปพลิเคชันต้องแชร์ YouTube โอเคพอเป็นหน้าจอนี้นะครับก็คือเนี่ยว่ามี Full Self Diving อะไรนะครับคนเป็น 32,000 แล้วพี่คนแห่กันเข้ามาดูแล้วครับแต่น่าสนใจนะคืองานอย่างเงี้ยคือเป็นงานที่ค่อนข้างจะแบบเทคนิคอลยังมีคนติดตามขนาดเนี้ยคือปกติคนต้องเป็นคนที่แบบว่าสนใจทีสลาจริงๆอ่ะ3.25ใช่ครับพี่มีคอมเมนต์มาพี่พูดง่ายต้องเป็นพวกแบบเนิร์ดหน่อยอ่ะเนิร์ดหน่อยแต่มันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะมันก็เป็นเงินถุงเงินถังเราในอนาคตจริงๆนะพี่เพราะว่าถ้าเราเข้าถึงเทคโนโลยีตัวนี้ก่อนชาวบ้านเขาลงทุนก่อนหรือว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมใช่ก็เหมือนกับอารมณ์เหมือนการสวนแก้วเปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปจับจองพื้นที่ก่อนเราก็ได้ทำเลดีที่สุดเหมือนกันเทคโนโลยีตัวนี้มาก่อนแล้วเราเข้าถึงก่อนก็อาจจะสามารถทำเงินให้เราได้ในอนาคตยังบอกไม่ได้หรอกว่าเมื่อไหร่แต่อย่างน้อยสมมติคิดง่ายๆเมื่อ10 ปีที่แล้วใครจะไปคิดว่าสถานีชาร์จจะทำเงินให้เราได้ตอนนี้สถานีชาร์จที่อเมริกาทำเงินให้กับคนอเมริกาได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นดึงคนเข้ามาอยู่อาศัยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการที่แบบว่าสถานีร้านอาหารแถวนั้นเนี่ยมีคนเข้ามาเพิ่มทราฟฟิกเพิ่มไม่ได้ตังค่าชาร์จไฟเลยแต่จู่ๆก็ได้ทราฟฟิกคนที่มาชาร์จรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีร้านเบเกอรี่ร้านหนึ่งที่ผมไปตรงแคดูเลคพาร์คเนี่ยที่ผมขับโมเดล Y ไปเบเกอรี่อร่อยแบบระดับใช้เท้าทำพี่ผมยืนยันเลยความอร่อยนี่คือระดับใช้เท้าทำคือแบบไม่มีความอร่อยสักชิ้นเลยแต่คนไปซื้อกันเพราะว่ามันต้องชาร์จซูเปอร์ชาร์เจอร์มันไปไหนไม่ได้คนก็ต้องซื้อไปฝากกันใช่แต่รสชาติแย่มากแบบโคเกอร์ยังอร่อยกว่าเบเกอรี่แถวโคเกอร์ยังอร่อยกว่าโอเคนะครับจริงๆทำทั้งทีก็น่าจะทำให้ดีๆหน่อยนะอาหารใช่แต่อย่างที่บอกมันเป็นไฟบังคับไงฮะเราจอดแล้วซูเปอร์ชาร์เจอร์อยู่ตรงนี้ก็อนาคตธุรกิจไทยก็จะเป็นอย่างนั้นนะโมเดล S Plat 95% ของคนใช้จะฮือฮาเรื่องความเร็วค่ะขอบคุณคุณณัฐพรนะครับผมหันมาหน่อยก็ดีนะครับอย่าหันหลังเลยฮะแซวรูปเพจด้วยขอโทษนะขอโทษล้อเล่นแซวรูปโปรไฟล์รูปเพจครับโอ้ยคุณโตนะครับคุณโตมาแล้วนะครับผมช่วงนี้สดกันบ่อยจังนะฮะโอ้ตายพี่โตก็จะซื้อโมเดล Y ใหม่อยู่งานจะเหนียวไกลครับจะเหนียวนะครับจะเอา Make in Texas ไหมครับ MIT นะฮะรุ่น MIT Make in Texas มี MIC นะ Make in China แล้วถ้าเกิด Make in German นะครับ MIG เหรอ MIB ป่ะพี่ Make in Berlin MIB รออยู่นะครับ Make in MIR อะไรเงี้ยนะฮะ Make in ระยองเนี่ยประเทศไทยมันรอผู้ใหญ่ประเทศไทยไปคุยน้ำหายไปไหนวะเนี่ยน้ำอันนี้ก็ Full Self Diving แล้วนะครับผมแต่มันจะลงมาไดฟ์กันแล้วเปิดเพลงนี่เป็นเพลงอยู่นะครับผมไปนั่งรถของพี่วิวมาลืมเล่าประสบการณ์ให้ฟังเลยพี่ชัยมันเปลี่ยนเลนเองผมตกใจแบบเฮ้ยพี่เปลี่ยนเลนเองเลยเหรอแบบเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเลยนะแบบผมยังไม่เคยลองเปลี่ยนเลนยังรถพี่ก็เปลี่ยนเลนเองได้เหรอของพี่เปลี่ยนได้แล้วเหรอครับของผมไม่เคยใช้ FSD นะก่อนในชีวิตเลย Full Self Diving เนี่ยผมไม่เคยใช้มาก่อนในชีวิตเลยแล้วพอผมไปนั่งเฮ้ยมันเปลี่ยนเลนเองตกใจบอกเนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ดูแล้วก็ตบไฟไม่ต้องตบไฟเลี้ยวด้วยคือแบบพอมันไปจี้คันหน้าปุ๊บแม่งเปลี่ยนเองเลยแต่แค่ต้องคอนเฟิร์มก่อนป่ะหน่อยนึงป่ะแค่แบบของแกไม่เอาคอนเฟิร์มฮะแกเซตแบบไม่คอนเฟิร์มbypass คอนเฟิร์มครับก็คือถ้ารถข้างหน้ามันช้ามันก็เปลี่ยนเลนแล้วก็แซงรถข้างหน้ามันดูรถให้ด้วยพี่ใช่บางจังหวะพี่วิวก็ไม่กล้าเปิดนะแกบอกเฮ้ยจับเองดีกว่าไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยรถมันมาแรง
ของพี่เปลี่ยนพี่ก็เปลี่ยนเองใช่ไหมครับเวลาอยู่บนทางด่วนแต่บางครั้งมันชอบเปลี่ยนไปเลนช้ากว่าเดิมนึกออกปะมันยังเบบี้อยู่พี่มันยังเรียนนิ่งอยู่มันเปลี่ยนไปเลนช้ากว่าเดิมอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็พี่นีน่าบอกรอกระบะจนจะเหนื่อยแล้วค่ะปีหน้าครับ ปีหน้านะครับเห็นในงานมีคนไลฟ์งาน AID เขาเอา Cybertruck มาโชว์ด้วยอยู่ข้างหน้าเลยหน้างานเลยพี่อีกอันนึงที่ผมเคยทำโพสต์นะแล้วผมเชื่อว่าจะมาโผล่ใน AI Day นะผมเชื่ออย่างนี้นะเอาความเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อผมนะแต่ผมเชื่อก็คือ AI AC ครับผมระบบแอร์แบบ AI มันน่าจะลิงก์แบบกับรถด้วยนะว่ารู้ว่าเราจะมาถึงบ้านแล้วก็แบบเปิดแอร์รออะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นใช่แล้วก็ระบบ AI Air สังเกตดีๆว่า Tesla ตั้งแต่โมเดล 3 เป็นต้นไปนะครับโมเดล 3 โมเดล Y Cybertruck Tesla โมเดล S Refresh หรือโมเดล X Refresh ไม่มีที่ปรับมือไม่มีที่ปรับแอร์แบบมือทุกคนสงสัยว่าอ้าวแล้วจะออกไปทำไมทุกอย่างใช้งานยากขึ้นไม่ใช่ฮะเขารอ AI Air เพราะเขาจดลิขสิทธิ์ไปแล้วเขาจดสิทธิบัตรไปแล้วว่าเขาจะทำ Air แบบ AI ก็คือ tracking ตามหน้าถ้าเราจะให้พูดเข้าใจภาพง่ายๆก็คือเหมือนกับกล้องของ DJI Osmo อะไรเงี้ยที่แบบเวลาเราหันไปทางไหนแล้วมันก็ตามหน้าเราตัวแอร์ก็เหมือนกันครับมันจะตามใบหน้าเรามันจะตามบอดี้ของเราซึ่งคิดว่า AI AC ไม่ว่าจะเรื่องการปรับอุณหภูมิว่าพอเขาเห็นเป็นหน้าพี่ใช้เขารู้ว่าอุณหภูมิที่พี่ใช้เคยปรับอยู่ที่ประมาณ25องศาเซลเซียสแอร์ตรงนั้นก็จะเป็น25องศาเซลเซียสก็ระบบ AC ระบบแอร์ก็จะมีโปรไฟล์ของแต่ละคนว่าอย่างเงี้ยใช่ป่ะเป็นโปรไฟล์เซตอุณหภูมิว่าใครต้องชอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่แบบว่าเป็นสามีภรรยากันน่ะนอนข้างกันยิงแอร์ออกมาแบบว่าแต่ละคนแบบความอุณหภูมิไม่เท่ากันด้วยนะความเย็นอะไรเงี้ยจะสามารถเลือกได้ด้วยนะใช่แต่ที่ผมเพิ่งรู้มาเมื่อวานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปนั่งรถ Tesla Model 3 ของรุ่นน้องชื่ออาต้องนะครับผมถ้าเกิดเนี่ยคุณขับรถคัน Tesla Model 3แล้วนั่งคนเดียวนะครับแอร์ฝั่งขวา Passenger มันไม่ออกนะพี่ไม่ออกมันดีเทคจากเบาะได้ใช่ผมแบบเฮ้ยมึงไฮเทคไปเปล่าวะแบบประหยัดแอร์มากคือแบบว่าถ้าเราไม่มีคนนั่งฝั่งขวาของรถนะครับแอร์ฝั่งขวารถไม่ทำงานซึ่งแบบมันตอบโจทย์ไงเพราะบางทีเรานั่งคนเดียวแล้วแอร์ฝั่งขวาเราก็เปิดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่มีใครนั่งเปลืองโดยใช้เหตุใช่ไหมครับใช่ครับแล้วผมว่าเขาบอกว่าแอร์เบาะหลังก็ไม่ทำงานนะฮะใช่ไหมครับถ้าเกิดไม่มีคนนั่งหลังไม่ทำงานอยู่แล้วครับต้องแมนนวลเปิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับครับระหว่างรอนะครับมันจะลูปประมาณ30 นาทีหรือเปล่าครับเนี่ยพี่ว่ามันมาเปิดให้มีภาพเคลื่อนไหวหน่อยเพราะว่าคนน่าจะเริ่มด่าแล้วคนเริ่มอันนี้แล้วอันนี้ต้องรออีก30 นาที 38,000 คนแล้วนะพี่ผมว่า 40,000 40,000มีได้เห็นนะครับหรือไม่มันรอยอดวิวก่อนถึง 50,000 ก่อนแล้วค่อยไลฟ์นี่มันอะไรเนี่ยมันผมว่าโหงาน orientation มหาลัยผมยังไม่เลทขนาดนี้เลยเนี่ยผมแบบเนี่ยแหละครับนี่มันคือ Tesla เราต้องยอมรอนะฮะตายทุกคนก็รอกันเหนื่อยเลยทิปจ็อบจะไม่เลทเลยนะพี่โอ้ยรู้เปล่าอีลอนเวลาแบบอีลอนพรีเซนต์ทำ presentation งานดังๆต่างๆอีลอนไม่เคยซ้อมนะจริงอีลอนแบบพูดด้นสดก็เลยมีพูดแบบว่าติดขัดบ้างแต่สตีฟจ็อบส์พี่เคยรู้ว่าเวลาพวกเปิดตัว iPhone สตีฟจ็อบส์ซ้อมไม่เกือบ10 รอบเลยนะซ้อมเยอะมาแล้วโอเคครับทุกคนโอเคเงียบเล่นเสียงหน่อยบิงเล่นเสียงWe need AI for this. So what we want to show today is that Tesla is much more than an electric car company, that we have deep AI activity in hardware. Basically, เสียงหายโอเคมาแล้วฮะ I think arguably the leaders in real-world AI as it applies to the real world. And those of you who have seen the full self-driving
beta, I can appreciate the rate at which the Tesla neural net is learning to drive. And so this is a particular application of AI, but I think there are more applications down the road that will make sense. We'll talk about that later in the presentation. But yeah, we basically want to encourage anyone who is interested in solving real-world AI problems at either the hardware or the software level to join Tesla or consider joining Tesla. So let's see, we'll start off with Andre. อันเดรมาแล้วพี่ จุดประสงค์หลักของ Tesla AI คือเขาต้องการรีคูดคนมาทำงานให้เขานะครับที่เขาจัดงานนี้ขึ้นมาเช็ดเสียงค่อนข้างจะเบาหน่อยบิงโอเค ดังไหมพี่ Hi everyone. โอเคได้ยินละMy name is Andre, and I lead the vision team here at Tesla Autopilot, and I'm incredibly excited to be here to kick off this section, giving you a technical deep dive into the Autopilot stack and showing you all the under the hood components that go into making the car drive all by itself. So we're going to start off with the vision component here. Now, in the vision component, what we're trying to do is we're trying to design a neural network that processes the raw information, which in our case is the 8 cameras that are positioned around the vehicle. And they send us images, and we need to process that in real time into what we call the vector space. This is a 3-dimensional representation of everything you need for driving. So this is the 3-dimensional positions of lines, edges, curbs, traffic signs, traffic lights, cars, their positions, orientations, depths, velocities, and so on. So here I'm showing a video of, actually, hold on. Apologies. So here I'm showing the video of the raw inputs that come into the stack, and then neural network processes that into the vector space. And you are seeing parts of that vector space rendered in the instrument cluster on the car. Now, what I find kind of fascinating about this is that we are effectively building a synthetic animal from the ground up. So the car can be thought of as an animal. It moves around, it senses the environment, and acts autonomously and intelligently. And we are building all of the components from scratch in-house. So we are building, of course, all of the mechanical components of the body, the nervous system, which is all the electrical components, and for our purposes, the brain of the autopilot. And specifically for this section, the synthetic visual cortex. Now, the biological visual cortex actually has quite intricate structure and a number of areas that organize the information flow of this brain. And so in particular, in your visual cortices, the information hits the light, hits the retina, goes through the LGN all the way to the back of your visual cortex, goes through areas V1, V2, V4, the IT, the ventral and the dorsal streams, and the information is organized in a certain layout. And so when we are designing the visual cortex of the car, we also want to design the neural network architecture of how the information flows in the system. So the processing starts in the beginning when light hits our artificial retina, and we are going to process this information with neural networks. Now, I'm going to roughly organize this section chronologically. So starting off with some of the neural networks and what they looked like roughly 4 years ago when I joined the team, and how they have developed over time. So roughly 4 years ago, the car was mostly driving in a single lane, going forward on the highway. And so it had to keep lane, and it had to keep distance away from the car in front of us. And at that time, all of processing was only on individual image level. So a single image has to be analyzed by a neural net and make little pieces of the vector space, process that into little pieces of the vector space. So this processing took the following shape. We take a 1280 by 960 input, and this is 12-bit integers streaming in at roughly 36 hertz. Now we're going to process that with a neural network. So we instantiate a feature extractor backbone. In this case, we use residual neural networks. So we have a stem and a number of residual blocks connected in series. Now, the specific class of ResNets that we use are RegNets, because RegNets offer a very nice design space for neural networks because they allow you to very nicely trade off latency and accuracy. Now, these RegNets give us, as an output, a number of features at different resolutions and different scales. So in particular, on the very bottom of this feature hierarchy, we have very high resolution information with very low channel counts. And all the way at the top, we have low resolution spatially, but high channel counts. So on the bottom, we have a lot of neurons that are really scrutinizing the detail of the image.
And on the top, we have neurons that can see most of the image and a lot of that context, have a lot of that scene context. We then like to process this with feature pyramid networks. In our case, we like to use BiFPNs, and they get to multiple scales to talk to each other effectively and share a lot of information. So for example, if you're a neuron all the way down in the network and you're looking at a small patch and you're not sure this is a car or not, it definitely helps to know from the top layers that, hey, you are actually in the vanishing point of this highway. And so that helps you disambiguate that this is probably a car. After a BiFPN and a feature fusion across scales, we then go into task-specific heads. So for example, if you are doing object detection, we have a one-stage YOLO-like object detector here where we initialize a raster, and there's a binary bit per position telling you whether or not there's a car there. And then in addition to that, if there is, here's a bunch of other attributes you might be interested in. So the XY with height offset, or any of the other attributes, like what type of a car is this, and so on. So this is for the detection by itself. Now, very quickly, we discovered that we don't just want to detect cars, we want to do a large number of tasks. So for example, we want to do traffic light recognition and detection, a lane prediction, and so on. So very quickly, we converge in this kind of a architectural layout where there's a common shared backbone and then branches off into a number of heads. So we call these, therefore, hydranets, and these are the heads of the hydra. Now, this architectural layout has a number of benefits. So number one, because of the feature sharing, we can amortize the forward pass inference in the car at test time. And so this is very efficient to run. Because if we had to have a backbone for every single task, that would be a lot of backbones in the car. Number two, this decouples all of the tasks. So we can individually work on every one task in isolation. And for example, we can uprev any of the data sets or change some of the architecture of the head and so on. And you are not impacting any of the other tasks. And so we don't have to revalidate all the other tasks, which can be expensive. And number three, because there's this bottleneck here in features, what we do fairly often is that we actually cache these features to disk. And when we are doing these fine-tuning workflows, we only fine-tune from the cached features up and only fine-tune the heads. So most often in terms of our training workflows, we will do an end-to-end training run once in a while where we train everything jointly. Then we cache the features at the multi-scale feature level. And then we fine-tune off of that for a while. And then end-to-end train once again, and so on. So here's the kinds of predictions that we were obtaining, I would say several years ago now, from one of these hydranets. So again, we are processing individual images. There we go. We are processing just individual image, and we're making a large number of predictions about these images. So for example, here you can see predictions of the stop signs, the stop lines, the lines, the edges, the cars, the traffic lights, the curbs here, whether or not the car is parked, all of the static objects like trash cans, cones, and so on, and everything here is coming out of the net, here in this case, out of the Hydra net. So that was all fine and great, but as we worked towards FSD, we quickly found that this is not enough. So where this first started to break was when we started to work on Smart Summon. Here I am showing some of the predictions of only the curb detection task, and I'm showing it now for every one of the cameras. So we'd like to wind our way around the parking lot to find the person who is summoning the car. Now the problem is that you can't just directly drive on image space predictions. You actually need to cast them out and form some kind of a vector space around you. So we attempted to do this using C++ and developed what we call the Occupancy Tracker at the time. So here we see that the curb detections from the images are being stitched up across camera scenes, camera boundaries, and over time. Now, there were two major problems, I would say, with this setup. Number one, we very quickly discovered that tuning the occupancy tracker and all of its hyperparameters was extremely complicated. You don't want to do this explicitly by hand in C++. You want this to be inside a neural network and train that end-to-end. Number two, we very quickly discovered that the image space is not the correct output space. You don't want to make predictions in image space. You really want to make it directly in the vector space. So here's a way of illustrating the issue. So here I'm showing on the first row the predictions of our curbs and our lines in red and blue. And they look great in the image, but once you cast them out into the vector space, things start to look really terrible. And we are not going to be able to drive on this. So you see how the predictions are quite bad in vector space. And the reason for this fundamentally is because you need to have an extremely accurate depth per pixel in order to actually do this projection. And so you can imagine just how high of a bar it is to predict that depth so accurately in these tiny, in every single pixel of the image. And also, if there's any occluded area where you'd like to make predictions, you will not be able to because it's not an image space concept in that case. So we very quickly
the other problems with this, by the way, is also for object detection. If you are only making predictions per camera, then sometimes you will encounter cases like this where a single car actually spans 5 of the 8 cameras. And so if you are making individual predictions, then no single camera sees all of the car. And so obviously you're not going to be able to do a very good job of predicting that whole car. And it's going to be incredibly difficult to fuse these measurements. So we have this intuition that what we'd like to do instead is we'd like to take all of the images and simultaneously feed them into a single neural net and directly output in vector space. Now, this is very easily said, much more difficult to actually achieve. But roughly, we want to lay out a neural net in this way, where we process every single image with a backbone, and then we want to somehow fuse them, and we want to re-represent the features from image space features to directly some kind of a vector space features, and then go into the decoding of the head. Now, so there are 2 problems with this. Problem number 1, how do you actually create the neural network components that do this transformation? And you have to make it differentiable so that end-to-end training is possible. And number 2, if you want vector space predictions from your neural net, you need vector space data sets. So just labeling images and so on is not going to get you there. You need vector space labels. We're going to talk a lot more about problem number 2 later in the talk. For now, I want to focus on the neural network architectures, so I'm going to deep dive into problem number 1. So here's the rough problem, right? We're trying to have this bird's eye view prediction instead of image space predictions. So for example, let's focus on a single pixel in the output space in yellow. And this pixel is trying to decide, am I part of a curb or not, as an example. And now, where should the support for this kind of a prediction come from in the image space? Well, we know roughly how the cameras are positioned and their extrinsics and intrinsics, so we can roughly project this point into the camera images. And the evidence for whether or not this is a curb may come from somewhere here in the images. The problem is that this projection is really hard to actually get correct because it is a function of the road surface. The road surface could be sloping up or sloping down, or also there could be other data-dependent issues. For example, there could be occlusion due to a car. So if there's a car occluding this viewport, this part of the image, then actually you may want to pay attention to a different part of the image, not the part where it projects. And so because this is data-dependent, it's really hard to have a fixed transformation for this component. So in order to solve this issue, we use a transformer to represent this space. And this transformer it uses multi-headed self-attention and blocks of it. In this case, actually, we can get away with even a single block doing a lot of this work. And effectively what this does is you initialize a raster of the size of the output space that you would like, and you tile it with positional encodings with sines and coses in the output space. And then these get encoded with an MLP into a set of query vectors. And then all of the images and their features also emit their own keys and values. And then the query's keys and values feed into the multi-headed self-attention. And so effectively what's happening is that every single image piece is broadcasting in its key what is it a part of. So hey, I'm part of a pillar in roughly this location, and I'm seeing this kind of stuff, and that's in the key. And then every query is something along the lines of, hey, I'm a pixel in the output space at this position, and I'm looking for features of this type. Then the keys and the queries interact multiplicatively, and then the values get pooled accordingly. And so this re-represents the space, and we found this to be very effective for this transformation. So if you do all of the engineering correctly, this again is very easily said, difficult to do. You do all of the engineering correctly. There's one more problem actually before. I'm not sure what's up with the slides. So one more thing, you have to be careful with some of the details here when you are trying to get this to work. So in particular, all of our cars are slightly cockeyed in a slightly different way. And so if you're doing this transformation from image space to the output space, you really need to know what your camera calibration is. And you need to feed that in somehow into the neural net. And so you could definitely just like concatenate the camera calibrations of all of the images and somehow feed them in with an MLP. But actually, we found that we can do much better by transforming all of the images into a synthetic virtual camera using a special rectification transform. So this is what that would look like. We insert a new layer right above the image, rectification layer. It's a function of camera calibration, and it translates all of the images into a virtual common camera. So if you were to average up a lot of repeater images, for example, which faced at the back, you would, without doing this, you would get a kind of a blur. But after doing the rectification transformation, you see that the back mirror gets really crisp. So once you do this, this improves the performance quite a bit. So here are some of the results. So on the left, we are seeing what we had before, and on the right, we're now seeing significantly improved predictions coming directly out of the neural net. This is a multi-camera network predicting directly in vector space.
And you can see that it's basically night and day. You can actually drive on this. And this took some time and some engineering and incredible work from the AI team to actually get this to work and deploy and make it efficient in the car. This also improved a lot of our object detection. So for example, here in this video, I'm showing single camera predictions in orange and multi-camera predictions in blue. And basically, if you can't predict these cars if you are only seeing a tiny sliver of a car. So your detections are not going to be very good, and their positions are not going to be good. But a multi-camera network does not have an issue. Here's another video from a more nominal sort of situation. And we see that as these cars in this tight space cross camera boundaries, there's a lot of jank that enters into the predictions. And basically, the whole setup just doesn't make sense, especially for very large vehicles like this one. And we can see that the multi-camera networks struggle significantly less with these kinds of predictions. Okay, so at this point, we have multi-camera networks, and they're giving predictions directly in vector space. But we are still operating at every single instant in time completely independently. So very quickly, we discovered that there's a large number of predictions we want to make that actually require the video context, and we need to somehow figure out how to feed this into the net. So in particular, is this car parked or not? Is it moving? How fast is it moving? Is it still there, even though it's temporarily occluded? Or for example, if I'm trying to predict the road geometry ahead, it's very helpful to know if the signs or the road markings that I saw 50 meters ago. So we try to develop, we try to insert video modules into our neural network architecture, and this is kind of one of the solutions that we've converged on. So we have the multi-scale features as we had them from before, and what we are going to now insert is a feature queue module that is going to cache some of these features over time, and then a video module that is going to fuse this information temporally. And then we're going to continue into the heads that do the decoding. Now, I'm going to go into both of these blocks one by one. Also, in addition, notice here that we are also feeding in the kinematics. This is basically the velocity and the acceleration that's telling us about how the car is moving. So not only are we going to keep track of what we're seeing from all the cameras, but also how the car has traveled. So here's the feature queue and the rough layout of it. We are basically concatenating these features over time and the kinematics of how the car has moved and the positional encodings, and that's being concatenated, encoded, and stored in a feature queue. And that's going to be consumed by a video module. Now, there's a few details here, again, to get right. So in particular, with respect to the pop and push mechanisms, and when do you push, and how, and especially when do you push, basically. So here's a cartoon diagram illustrating some of the challenges here. There's going to be the ego car is coming from the bottom and coming up to this intersection here, and then traffic is going to start crossing in front of us, and it's going to temporarily start occluding some of the cars ahead. And then we're going to be stuck at this intersection for a while and just waiting our turn. This is something that happens all the time and is a cartoon representation of some of the challenges here. So number one, with respect to the feature queue and when we want to push into a queue, obviously we'd like to have some kind of a time-based queue where, for example, we enter features into the queue, say, every 27 milliseconds. And so if a car gets temporarily occluded, then the neural network now has the power to look and reference the memory in time and learn the association that, hey, even though this thing looks occluded right now, there's a record of it in my previous features, and I can use this to still make a detection. So that's kind of like the more obvious one, but the one that we also discovered is necessary in our case is, for example, suppose you're trying to make predictions about the road surface and the road geometry ahead, and you're trying to predict that I'm in a turning lane and the lane next to us is going straight. Then it's really necessary to know about the line markings and the signs, and sometimes they occur a long time ago. And so if you only have a time-based queue, you may forget the features while you're waiting at your red light. So in addition to a time-based queue, we also have a space-based queue. So we push every time the car travels a certain fixed distance. So some of these details actually can matter quite a bit. And so in this case, we have a time-based queue and a space-based queue to cache our features, and that continues into the video module. Now, for the video module, we looked at a number of possibilities of how to fuse this information temporally. So we looked at three-dimensional convolutions, transformers, axial transformers in an effort to try to make them more efficient, recurrent neural networks of a large number of flavors. But the one that we actually like quite a bit as well, and I want to spend some time on, is a spatial recurrent neural network video module. And so what we're doing here is, because of the structure of the problem, we're driving on two-dimensional surfaces, we can actually organize the hidden state into a two-dimensional lattice. And then as the car is driving around, we update only the parts that are near the car and where the car has visibility. So as the car is driving around, we are using the kinematics to integrate the position of the car in the hidden features grid. And we are only updating the RNN at the points where we have that are nearby us, sort of.
So here's an example of what that looks like. Here, what I'm going to show you is the car driving around, and we're looking at the hidden state of this RNN. And these are different channels in the hidden state. So you can see that this is after optimization and training this neural net. You can see that some of the channels are keeping track of different aspects of the road, like, for example, the centers of the road, the edges, the lines, the road surface, and so on. Here's another cool video of this. So this is looking at the mean of the first 10 channels in the hidden state for different traversals of different intersections. And all I want you to see basically is that there's cool activity as the recurrent neural network is keeping track of what's happening at any point in time. And you can imagine that we've now given the power to the neural network to actually selectively read and write to this memory. So for example, if there's a car right next to us and is occluding some parts of the road, then now the network has the ability to not write to those locations. But when the car goes away and we have a really good view, then the recurrent neural net can say, okay, we have very clear visibility. We definitely want to write information about what's in that part of space. Here's a few predictions that show what this looks like. So here we are making predictions about the road boundaries in red, intersection areas in blue, road centers, and so on. So we're only showing a few of the predictions here just to keep the visualization clean. And yeah, this is done by the spatial RNN. And this is only showing a single clip, a single traversal, but you can imagine there could be multiple trips through here. And basically a number of cars, a number of clips could be collaborating to build this map, basically and effectively an HD map, except it's not in a space of explicit items, it's in a space of features of a recurrent neural network, which is kind of cool. I haven't seen that before. The video networks also improved our object detection quite a bit. So in this example, I want to show you a case where there are two cars over there, and one car is going to drive by and occlude them briefly. So look at what's happening with the single frame and the video predictions as the cars pass in front of us. Yeah, so that makes a lot of sense. So a quick playthrough through what's happening. When both of them are in view, the predictions are roughly equivalent. And you are seeing multiple orange boxes because they're coming from different cameras. When they are occluded, the single frame networks drop the detection, but the video module remembers it, and we can persist the cars. And then when they are only partially occluded, the single frame network is forced to make its best guess about what it's seeing, and it's forced to make a prediction, and it makes a really terrible prediction. But the video module knows that there's only a partial, it has the information, and knows that this is not a very easily visible part right now, and doesn't actually take that into account. We also saw significant improvements in our ability to estimate depth, and of course, especially velocity. So here I'm showing a clip from our remove the radar push, where we are seeing the radar depth and velocity in green. And we were trying to match or even surpass, of course, the signal just from video networks alone. And what you're seeing here is in orange, we are seeing single frame performance. And in blue, we are seeing, again, video modules. And so you see that the quality of depth is much higher. And for velocity, the orange signal, of course, you can't get velocity out of a single frame network. So we just differentiate depth to get that. But the video module actually is basically right on top of the radar signal. And so we found that this worked extremely well for us. So here's putting everything together. This is what our architecture roughly looks like today. So we have raw images feeding on the bottom. They go through a rectification layer to correct for camera calibration and put everything into a common virtual camera. We pass them through RegNets, residual networks, to process them into a number of features at different scales. We fuse the multi-scale information with BiFBN. This goes through a transformer module to re-represent it into the vector space in the output space. This feeds into a feature queue in time or space that gets processed by a video module, like the spatial RNN, and then continues into the branching structure of the HydraNet with trunks and heads for all the different tasks. And so that's the architecture roughly what it looks like today. And on the right, you are seeing some of its predictions sort of visualized both in a top-down vector space and also in images. So definitely, this architecture has definitely complexified from just a very simple image-based single network about 3 or 4 years ago and continues to evolve. It's definitely quite impressive now. There's still opportunities for improvements that the team is actively working on. For example, you'll notice that our fusion of time and space is fairly late in neural network terms. So maybe we can actually do earlier fusion of space or time and do, for example, cost volumes or optical flow-like networks on the bottom. Or for example, our outputs are dense rasters, and it's actually pretty expensive to post-process some of these dense rasters in the car.
And of course, we are under very strict latency requirements, so this is not ideal. We actually are looking into all kinds of ways of predicting just the sparse structure of the road, maybe like point by point, or in some other fashion that doesn't require expensive post-processing. But this basically is how you achieve a very nice vector space. And now I believe Ashok is going to talk about how we can run plane and control on top of it. ที่เหมือนกับพวกเราเรียนปอโทปอเอกอีกหนึ่งใบเลยนะพี่ เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับทุกคน Thank you, Andre. Hi, everyone. My name is Ashok. I lead the planning and controls, auto labeling and simulation teams. So, like Andre mentioned, the vision networks take dense video data and then compress it down into a 3D vector space. The role of the planner now is to consume this vector space and get the car to the destination while maximizing the safety, comfort, and the efficiency of the car. Even back in 2019, our planner was pretty capable driver. It was able to stay in the lanes, make lane changes as necessary, and take exits of the highway. But city driving is much more complicated. Rarely there are structured lane lines. Vehicles do much more free-form driving. Then the car has to respond to all of cut-ins and crossing vehicles and pedestrians doing funny things. What is the key problem in planning? Number one, the action space is very non-convex. And number two, it is high dimensional. What I mean by non-convex is there can be multiple possible solutions that can be independently good, but getting a globally consistent solution is pretty tricky. So there can be pockets of local minima that the planning can get stuck into. And secondly, the high dimensionality comes because the car needs to plan for the next 10 to 15 seconds. It needs to produce the position, velocities, and acceleration over this entire window. This is a lot of parameters to produce at runtime. Discrete search methods are really great at solving non-convex problems because they are discrete, they don't get stuck in local minima, whereas continuous function optimization can easily get stuck in local minima and produce poor solutions that are not great. On the other hand, for high-dimensional problems, discrete search sucks because it is discrete, it does not use any graded information, so literally it has to go and export each point to know how good it is. Whereas continuous optimization uses gradient-based methods to very quickly go to a good solution. Our solution to this entire problem is to break it down hierarchically. First, use a code search method to crunch down the non-convexity and come up with a convex corridor, and then use continuous optimization techniques to make the final smooth trajectory. Let's see an example of how the search operates. So here, we're trying to do a lane change. In this case, the car needs to do 2 back-to-back lane changes to make the left turn up ahead. For this, the car searches over different maneuvers. So in the first one, it searches is a lane change that's close by, but the car brakes pretty harshly, so it's pretty uncomfortable. The next maneuver it tries does the lane change a bit late, so it speeds up, goes behind the other car, goes in front of the other cars, and finally does the lane change. But now it risks missing the left turn. We do thousands of such searches in a very short time span. Because they're all physics-based models, these futures are very easy to simulate. And in the end, we have a set of candidates, and we finally choose one based on the optimality conditions of safety, comfort, and easily making the turn. So now the car has chosen this path. And you can see that as the car executes this trajectory, it pretty much matches what we had planned. The cyan plot on the right side here, that one is the actual velocity of the car, and the white line underneath it was the plan. So we are able to plan for 10 seconds here and able to match that when we see in hindsight. So this is a well-made plan. When driving alongside other agents, it's important to not just plan for ourselves, but instead we have to plan for everyone jointly and optimize for the overall scene's traffic flow. In order to do this, what we do is we literally run the autopilot planner on every single relevant object in the scene. Here's an example of why that's necessary. This is an auto corridor. I'll let you watch the video for a second. Yeah, that was autopilot driving in an auto corridor, going around parked cars, cones, and poles. Here, there's a 3D view of the same thing. The oncoming car arrives now, and autopilot slows down a little bit, but then realizes that we cannot yield to them because we don't have any space to our side.
but the other car can yield to us instead. So instead of just blindly braking here, autopilot reasons about that car has low enough velocity that they can pull over and should yield to us because we cannot yield to them, and assertively makes progress. A second oncoming car arrives now. This vehicle has higher velocity, and like I said earlier, we literally run the autopilot planner for the other object. So in this case, we run the planner for them. That object's plan now goes around their side's parked cars, and then after they pass the parked cars, goes back to the right side of the road for them. Since we don't know what's in the mind of the driver, we actually have multiple possible futures for this car. Here, one future is shown in red, the other one is shown in green. The green one is a plan that yields to us. But since this object's velocity and acceleration are pretty high, we don't think that this person is going to yield to us, and they're actually going to go around these parked cars. So autopilot decides that, OK, I have space here. This person is definitely going to come, so I'm going to pull over. So as autopilot is pulling over, we notice that that car has chosen to yield to us based on their yaw rate and their acceleration. And autopilot immediately changes its mind and continues to make progress. This is why we need to plan for everyone, because otherwise we wouldn't know that this person is going to go around the other parked cars and come back to their side. If we didn't do this, autopilot would be too timid and would not be a practical self-driving car. So now we saw the search อันนี้สุดยอดเลยนะ set up a convex valley. ใช่พี่ Finally, we มัน do มั a นยากนะ continuous ถนนนี้ optimization ยิ่งยาก to มาก produce the final ไอเนี่ย trajectory ง่าย that กว่า the ถนนเมื่อกี้ planner needs to take. Here, the gray thing is the convex corridor, and we initialize the spline in heading and acceleration, parameterized over the arc length of the plan. And you can see that the optimization continuously makes fine-grained changes to reduce all of its costs. Some of the costs, for example, are distance from obstacles, traversal time, and comfort. For comfort, you can see that the lateral acceleration plots on the right have nice trapezoidal shapes. It's going to come up first, yeah, here on the right side, the green plot. Has a nice trapezoidal shape, and if you record a human trajectory, this is pretty much how it looked like. The lateral jerk is also minimized. So in summary, we do a search for both us and everyone else in the scene. We set up a convex corridor and then optimize for a smooth path. Together, these can do some really neat things like shown above. But driving looks a bit different in other places, like where I grew up from. It's very much more unstructured. Cars and pedestrians cutting each other. นี่เหมาะกับเมืองไทยนะ It's a crazy world. We can try อิ to นเดีย scale มาเลย these นะพี่ methods, โหดกว่าไท but ย it's อีก going อะ to be really difficult to efficiently solve this at runtime. What we instead want to do is use learning-based methods to efficiently solve them. And I want to show why this is true. So we're going to go from this มั complicated นรี problem คูด to a วิศ much วกร simpler ถูกคน toy นะพี่ plot มันเอาคน parking อินเดียมา problem, ทำ but เนี่ย still ถูกต้อง illustrates แล้ว the ฮะ core of the issue. จริง Here, this is the parking lot. The ego car is in blue, and it needs to park in the green parking spot here. So it needs to go around the curbs, the parked cars, and the cones shown in orange here. So this is a simple baseline. It's a A-star, it's a standard algorithm that uses a lattice space search. And the heuristic here is a distance, the Euclidean distance to the goal. So you can see that it directly shoots towards the goal, but very quickly gets trapped in a local minima. And it backtracks นึก from ว่าเห there มือนด็อกเตอร์สเตรนจ์เลย and then เห็น searches ห a ลายมิ different ติ path to try to go พร้อ around มๆกัน this parked car. Eventually, it makes progress and gets to the goal, but ends up using 400,000 nodes for making this. Obviously, this is a terrible heuristic. We want to do better than this. So if you added a navigation route to it and has the car to follow the navigation route while being close to the goal, this is what happens. The navigation route helps immediately, but still, when it encounters cones or other obstacles, it basically does the same thing as before, backtracks and then searches an old new path. And this poor search has no idea that these obstacles exist. It literally has to go there, check if it's in collision, and if it's in collision, back up. The navigation heuristic helped, but still this took 22,000 nodes. We can design more and more of these heuristics to help the search go faster and faster, but it's really tedious and hard to design a globally optimal heuristic. Even if you had a distance function from the cones that guided the search, this would only be effective for the single cone, but what we need is a global value function. So instead, what we want to use is neural networks to give this heuristic for us. The vision networks produces a vector space, and we have cars moving around in it. This basically looks like an Atari game, and it's a multiplayer version. So we can use techniques such as mu0, alpha0, etc., that was used to solve Go and other Atari games to solve the same problem. So we're working on neural networks that can produce state and action distributions that can then be plugged into Monte Carlo tree search with various cost functions.
Some of the cost functions can be explicit cost functions like distance to like collisions, comfort, traversal time, etc. But they can also be interventions from the actual manual driving events. We train such a network for this simple parking problem. So here again, same problem. Let's see how MCTS tree search does. ลดจาก 300,000 possible way เหลือแค่ So here you notice 288 that the planner is basically able to, in one shot, make progress towards the goal. To notice that this is not even using a navigation heuristic. Just given the scene, the planner is able to go directly towards the goal. All the other offshoots you're seeing are possible options. It's not choosing any of them, just choosing the option that directly takes it towards the goal. The reason is that the neural network is able to absorb the global context of the scene and then produce a value function that effectively guides it towards the global minima as opposed to getting it stuck in any local minima. So this only takes 288 nodes and several orders of magnitude less than what was done in the A* with the Euclidean distance heuristic. So this is what a final architecture is going to look like. The vision system is going to crush down the dense video data into a vector space. It's going to be consumed by both an explicit planner and a neural network planner. In addition to this, the network planner can also consume intermediate features of the network. Together, these produce a trajectory distribution, and it can be optimized end-to-end, both with explicit cost functions and human intervention and other imitation data. This then goes into explicit planning function that does whatever is easy for that and produces the final steering and acceleration commands for the car. With that, we need to now explain how we train these networks. And for training these networks, we need large data sets. I invite Andre to speak briefly about manual labeling. dataset พูดเหมือนกับ big data อะไรอย่างเงี้ยนะพี่อันเดรกลับมานะฮะนี่มันเอาคอร์สเรียนปอเอกลดลงมาเลยชั่วโมงเดียวเหรอพี่ The story of data sets is critical, of course. So far, we talked only about neural networks, but neural networks only establish an upper bound on your performance. Many of these neural networks, they have hundreds of millions of parameters, and these hundreds of millions of parameters, they have to be set correctly. If you have a bad setting of parameters, it's not going to work. So neural networks are just an upper bound. You also need massive data sets to actually train the correct algorithms inside them. Now, in particular, I mentioned we want data sets directly in the vector space. And so really the question becomes, how can you accumulate, because our networks have hundreds of millions of parameters, how do you accumulate millions and millions of vector space examples that are clean and diverse to actually train these neural networks effectively? Now, so there's a story of data sets and how they've evolved on the side of all of the models and developments that we've achieved. Now, in particular, when I joined roughly 4 years ago, we were working with a third party to obtain a lot of our data sets. Now, unfortunately, we found very quickly that working with a third party to get data sets for something this critical was just not going to cut it. The latency of working with a third party was extremely high. ครับพี่ Mobile Eye นะบริษัทที่เขาเคย work Tesla เคยทำงานด้วยครับ We brought all of the labeling in-house. เดี๋ยวผมส่งไปในลิงก์ให้ทุกคนได้อ่านกันนะ More than 1,000 person data labeling org that is full of professional labelers who are working very closely with the engineers. So actually, they're here in the US and co-located with the engineers here in Bay Area as well. And so we work very closely with them. And we also build all of the infrastructure for them from scratch ourselves. So we have a team we are going to meet later today that develops and maintains all of this infrastructure for data labeling. And so here, for example, I'm showing some of the screenshots of some of the latency, throughput, and quality statistics that we maintain about all of the labeling workflows and the individual people involved and all the tasks and how the numbers of labels are growing over time. So we found this to be quite critical, and we're very proud of this. Now, in the beginning, roughly 3 or 4 years ago, most of our labeling was in image space. And so you can imagine that this is taking quite some time to annotate an image like this, and this is what it looked like, where we are sort of drawing polygons and polylines on top of these single individual images. As I mentioned, we need millions of vector space labels, so this is not going to cut it. So very quickly, we graduated to 3-dimensional or 4-dimensional labeling, where we are directly labeling in vector space, not in individual images. So here what I'm showing is a clip, and you are seeing a very small reconstruction. You're about to see a lot more reconstructions soon, but it's a very small reconstruction of the ground plane on which the car drove, and a little bit of the point cloud here that was reconstructed. And what you're seeing here is that the labeler is changing the labels directly in vector space, and then we are reprojecting those changes into camera images. So we're labeling directly in vector space, and this gave us a massive increase in throughput for a lot of our labels because you label once in 3D, and then you get to reproject. But even this, we realized, was actually not going to cut it.
So because people and computers have different pros and cons. So people are extremely good at things like semantics, but computers are very good at geometry, reconstruction, triangulation, tracking. And so really for us, it's much more becoming a story of how do humans and computers collaborate to actually create these vector space data sets. And so we're gonna now talk about auto labeling, which is some of the infrastructure we've developed for labeling these clips at scale. โอ้โหเนี่ยนะไอ้สี่มิติเดี๋ยวผมพูดรัวๆเร็วๆเลยนะฮะการเห็นภาพ3มิติคือเอากล้องหลายๆตัวมารวมกันให้เห็นภาพ3มิติแต่4มิ Even ติ though คือ we ใช้ have lots of space human and time ด้วย labelers, the amount of เดี๋ยวจะกลับ training มา data คุยกัน needed เรื่อง for นี้ training the network significantly outnumbers them. So we try to invest in a massive auto labeling pipeline. Here's an example of how we label a single clip. A clip is an entity that has dense sensor data like videos, IMU data, GPS, odometry, etc. These can be 45 seconds to a minute long. These can be uploaded by our own engineering cars or from customer cars. We collect these clips and then send them to our servers where we run a lot of neural networks offline to produce intermediate results like segmentation masks, depth, point matching, etc. This then goes through a lot of robotics and AI algorithms to produce a final set of labels that can be used to train the networks. One of the first tasks we want to label is the road surface. Typically, we can use splines or meshes to represent the road surface, but those are, because of the topology restrictions, are not differentiable and not amenable to producing this. So what we do instead is in the style of neural radiance fields work from last year, which is quite popular. So we use an implicit representation to represent the road surface. Here, we are querying XY points on the ground and asking for the network to predict the height of the ground surface, along with various semantics such as curbs, lane boundaries, road surface, drivable space, etc. So given a single XY, we get a Z. Together, these make a 3D point, and they can be reprojected into all the camera views. So we make millions of such queries and get lots of points. These points are reprojected into all the camera views. We are showing on the top right here one such camera image with all these points reprojected. Now we can compare this point, reprojected point with the image space prediction of the segmentations. And jointly optimizing this over all the camera views, both across space and time, produces an excellent reconstruction. Here's an example of how that looks like. So here, this is an optimized road surface that reprojects into the 8 cameras that the car has and across all of time. And you can see how it's consistent across both space and time. So a single car driving through some location can sweep out some patch around the trajectory using this technique. But we don't have to stop there. So here, we collected different clips from the same location, from different cars maybe, and each of them sweeps out some part of their road. Cool thing is we can bring them all together into a single giant optimization. So here, these 16 different trips are organized aligned using various features such as road edges, lane lines. All of them should agree with each other and also agree with all of their image space observations. Together, this produces an effective way to label the road surface, not just where the car drove, but also in other locations that it hasn't driven yet. Again, the point of this is not to just build HT maps or anything like that. It's only to label the clips through these intersections. So we don't have to maintain them forever, as long as the labels are consistent with the videos that they were collected at. Optionally, then humans can come on top of this and clean up any noise or add additional metadata to make it even richer. We don't have to stop at just the road surface. We can also arbitrarily reconstruct 3D static obstacles. Here, this is a reconstructed 3D point cloud from our cameras. The main innovation here is the density of the point cloud. Typically, these points require texture to form associations from one frame to the next frame. But here, we are able to produce these points even on textureless surfaces like the road surface or walls. And this is really useful to annotate arbitrary obstacles that we can see in the world. One more cool advantage of doing all of this on the servers offline is that we have the benefit of hindsight. This is a super useful hack because, say, in the car, the network needs to produce the velocity. It just has to use the historical information and guess what the velocity is. But here, we can look at both the history but also the future and basically cheat and get the correct answer of the kinematics like velocity, acceleration, etc. One more advantage is that we can have like different tracks, but we can stitch them together even through occlusions. Because we know the future, we have future tracks, we can match them and then associate them. So here you can see the pedestrians on the other side of the road are persisted even through multiple occlusions by these cars.
This is really important for the planner because the planner needs to know if it saw someone, it still needs to account for them even then they are occluded. So this is a massive advantage. Combining everything together, we can produce these amazing data sets that annotate all of the road texture, all of the static objects, and all of the moving objects, even through occlusions, producing excellent kinematic labels. You can see how the cars turn smoothly, produce really smooth labels. All the pedestrians are consistently tracked. The parked cars have basically zero velocity, so we can also know that they are parked. So this is huge for us. This is one more example of the same thing. You can see how everything is consistent. We want to produce 1 million such labeled clips and train our video multicam video networks with such large data set and really crush this problem. We want to get the same view that's consistent that you're seeing here in the car. Google We ไม่ started เหนื่ our อยพี่ first เจออย่าง iteration นี้ of this with the remove the radar project. We removed it in a very short time span, I think, within 3 months. In the early days of the network, we noticed, for example, in low visibility conditions, the network can suffer understandably because obviously this truck just dumped a bunch of snow on us, and it's เรา really มองไม่เห็น hard แต่ to คอม see. พิวเตอร์มอง But เห็น we นะ should still ภาพนี้ remember that this car was in front of us. But our networks early on did not do this because of the lack of data in such conditions. So what we did, we asked the fleet to produce lots of similar clips, and the fleet responded, it did. So it produces, does it play? Yeah. It produces lots of video clips where shit's falling out of all other vehicles. And we sent this through our auto labeling pipeline that was able to label 10K clips within a week. This would have taken several months with humans labeling every single clip here. So we did this for 200 different conditions, and we were able to very quickly create large data sets, and that's how we were able to remove this. So once we train the networks with this data, you can see that it's totally working and keeps in memory that this object was there and provides this. So finally, we wanted to actually get a Cybertruck into a data set for the remove the radar. Can you all guess where we got this clip from? I'll give you a moment. ไอ้คันเมื่อกี้มันไซเบอร์ทรัคไม่ใช่เหรอพี่ ใช่เขาพยายามจะเก็ตCybertruck เข้าไปใน data set เขา If I may say so myself, it looks pretty. It looks very pretty. อันนี้ที่ทุกคนเห็นนี่คือซิมูเลชันนะครับ So yeah, in addition to auto labeling, we also invest heavily in using simulation for labeling our data. So this is the same scene as seen before, but from a different camera angle. So a few things that I wanted to point out, for example, the ground surface. It's not plain asphalt. There are lots of cars and cracks and tar seams. There's some patchwork done on top of it. Vehicles move realistically. The truck is articulated, even goes over the curb and makes a wide turn. The other cars behave smartly. They avoid collisions, go around cars, and also smooth and accelerate smoothly, brake and accelerate smoothly. The car here with the logo on the top is Autopilot. Actually, Autopilot is driving that car, and it's making unproductive left turn. And since this is simulation, it starts from the vector space. So it has perfect labels. Here we show a few of the labels that we produce. These are vehicle cuboids with kinematics, depth, surface normals, segmentation. But Andre can name a new task that he wants next week, and we can very quickly produce this because we already have the vector space, and we can write the code to produce these labels very, very quickly. So when does simulation help? It helps, number one, when the data is difficult to source. As large as our fleet is, it can still be hard to get some crazy scenes, like this couple and their dog running on the highway, while there are other high-speed cars around. This is a pretty rare scene, I'd say, but still can happen, and Autopilot still needs to handle it when it happens. When data is difficult to label, there are hundreds of pedestrians crossing the road. This could be a Manhattan, downtown, people crossing the road. It's going to take several hours for humans to label this clip. And even for automatic labeling algorithms, this is really hard to get the association right, and it can produce like bad velocities. But in simulation, this is trivial because you already have the objects. You just have to like spit out the cuboids and the velocities. And also, finally, when we introduce closed-loop behavior, where the car needs to be in a determined situation or the data depends on the actions, this is pretty much the only way to get it reliably. All this is great. What's needed to make this happen? Number one, accurate sensor simulation. Again, the point of the simulation is not to just produce pretty pictures.
it needs to produce what the camera in the car would see and other sensors would see. So here, we are stepping through different exposure settings of the real camera on the left side and the simulation on the right side. We're able to pretty much match what the real cameras do. In order to do this, we had to model a lot of the properties of the camera in our sensor simulation, starting from sensor noise, motion blur, optical distortions, even headlight transmissions, even like diffraction patterns of the windshield, etc. We don't use this just for the autopilot software. We also use it to make hardware decisions such as lens design, camera design, sensor placement, even headlight transmission properties. Second, we need to render the visuals in a realistic manner. You cannot have what in the game industry called jaggies. These are aliasing artifacts that are a dead giveaway that this is simulation. We don't want them. So we go through a lot of pains to produce nice spatiotemporal anti-aliasing. We also are working on neural rendering techniques to make this even more realistic. อันนี้ยังเป็นซิมูเลชันอยู่นะครับทุกคน Yeah. In addition, we also use ray tracing to produce realistic lighting and global ร illumination. ถตำรวจเยอะไปไหม Okay, that's พี่ the last of the cop cars, I think. We obviously cannot have really just 4 or 5 cars because the network will easily overfit because it knows the sizes. So we need to have realistic assets like the moose on the road here. Moose we have on the thousands road of assets in our library, and they can wear different shirts and actually can move realistically. So this is really cool. We also have a lot of different locations mapped and created to create these sim environments. We have actually 2,000 miles of road built, and this is almost the length of the roadway from the east coast to the west coast of the United States, which I think is pretty cool. In addition, we have built efficient tooling to build several miles more on a single day for a single artist. But this is just the tip of the iceberg. Actually, most of the data that we use to train is created procedurally using algorithms as opposed to artists making these simulation scenarios. So these are all procedurally created roads with lots of parameters such as curvature, varying trees, cones, poles, cars with different velocities, and the interaction produce an endless stream of data for the network. But a lot of this data can be boring because the network may not already get it correct. So what we do is we use also ML-based techniques to basically perturb the network to see where it's failing at and create more data around the failure points of the network. So this is in closed loop trying to make the network performance be better. We don't want to stop there. So actually, we want to recreate any failures that happens to the autopilot in simulation so that we can hold autopilot to the same bar from then on. So here on the left side, you're seeing a real clip that was collected from a car. It then goes through our auto labeling pipeline to produce a 3D reconstruction of the scene along with all the moving objects. ซ้ายเป็นคลิปของแท้นะครับตรงกลางเป็นคลิป3มิติแล้วขวาเนี่ยมัน reconstruction ขึ้นมาโดยใช้ AI ในการ reconstruction and then when we replay autopilot on it, autopilot can do entirely new things and we can form new worlds, new outcomes from the original failure. This is amazing because we really don't want autopilot to fail, and when it fails, we want to capture it and keep it to that bar. อันนี้มันเหมือนแบบเคสที่แบบคนขับเราต้องแบบ take over จริงๆแล้วมันก็เลยสร้าง simulation เพื่อเอาแบบมาซ่อมในเคสเนี้ยกรณีอย่างเงี้ยเวลาคนที่ต้อง take over ก็คือมีการ interval เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเหยียบเบรกหรือว่ากระชากพวงมาลัยซึ่ง AI ตัวเนี้ยจะจับแล้วก็จะเอาเคสนั้นมา start เองนะครับซึ่งไอ้ data take over เนี้ย Google หรือที่อื่นไม่มีนะคือปัจจุบันมีรถ Tesla เกือบ2 ล้านคันทุกคนก็ช่วยกันแบบว่า collect data พวกเนี้ยสำคัญมากใช่เขาบอกว่ามีการส่ง data 10,000 คลิปภายใน1 อาทิตย์ใช่ไหมฮะ Google ทำไม่ได้ครับ 300 million images with almost 500 million labels คือถ้าไม่ได้มองจริงๆนี่มองไม่ออกว่าภาพเรนเดอร์กับภาพจริงอันไหนเป็นภาพเดียวกันนะต้องจ้องเลยนะพี่เพราะมันทำมาได้ดีมาก to explain how we scale these operations and really build a label factory and spit out millions of labels ก็เดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง vector space แล้วก็ 4D นะครับผม Space and Time Hey everyone, I'm Milan. I'm responsible for the integration of Dr. our neural Strain networks in the car and for most of our neural network training and evaluation infrastructure. And so tonight, I'd just like to start by giving you some perspective into the amount of compute that's needed to power this type of data generation factory.
And so in the specific context of the push we went through as a team here a few months ago to get rid of the dependency on the radar sensor for autopilot, we generated over 10 billion labels across 2.5 million clips. And so to do that, we had to scale our huge offline neural networks and our simulation engine across thousands of GPUs and just a little bit shy of 20,000 CPU cores. On top of that, we also included over 2,000 actual autopilot full self-driving computers in the loop with our simulation engine. And that's our smallest compute cluster. So I'd like to give you some idea of what it takes to take our neural networks and move them in the car. And so the two main constraints that we're working under here are mostly latency and frame rate, which are very important for safety, but also to get proper estimates of acceleration and velocity of our surroundings. อันนี้เป็น AP So the meat of the 3.0 นะค problem รับ really is around the AI compiler that we write and extend here within the group that essentially maps the compute operations from my PyTorch model to a set of dedicated and accelerated pieces of hardware. And we do that while figuring out a schedule that's optimized for throughput while working under severe SRAM constraints. And so, by the way, we're not doing that just on one engine, but across two engines on the autopilot computer. And the way we use those engines here at Tesla is such that at any given time, only one of them will actually output control commands to the vehicle, while the other one is used as an extension of compute. But those roles are interchangeable, both at the hardware and software level. So how do we iterate quickly together as a group through these AI development cycles? Well, first, we have been scaling our capacity to evaluate our software and neural network dramatically over the past few years. And today, we're running over 1 million evaluations per week on any code change that the team is producing. And those evaluations run on over 3,000 actual full self-driving computers that are hooked up together in a dedicated cluster. And so on top of this, we've been developing really cool debugging tools. And so here is a video of one of our tools, which is helping developers iterate through the development of neural networks and comparing live the outputs from different revisions of a same neural network model as we're iterating live through video clips. And so last but not least, we've been scaling our neural network training compute dramatically over the past few years. And today, we're barely shy of 10,000 GPUs, which, just to give you some sense, in terms of number of GPU, is more than the top 5 publicly known supercomputers in the world. But that's not enough, and so I'd like to invite Ganesh to talk about the next steps. เนี่ยโดโจน่าจะมาแล้ว มีเรื่องฮาร์ดแวร์แล้วนะครับทุกคนตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องฮาร์ดแวร์ในการประมวลผลละผมกำลังสงสัยนะมันเอาเทสลาประมวลผลตอนกลางคืนเปล่าตอนพี่หลับอยู่เนี่ยมันเอารถพี่มาประมวลผล And I lead Project Dojo. เนี่ยโดโจจริงด้วย To present this คุณ project ก on เนช behalf นะครับ of ผม the multidisciplinary กเนชานะครับ team ผม that is working on this project. As you saw, ที่นี่งวงช้าง ใช่ครับคือพระพิฆเนศนะครับผมคนชื่อกเนชครับ for speed as well as capacity for neural network training. And Elon prefetched this, and a few years back, he asked us to design a super fast training computer, and that's how we started Project Dojo. Our goal is to achieve best AI training performance and support all these larger, more complex models that Andre's team is dreaming of, and be power efficient and cost effective at the same time. So we thought about how to build this, and we came up with a distributed compute architecture. After all the training computers out there are distributed computers in one form or the other. They have compute elements in the box out here connected with some kind of network. In this case, it's a 2-dimensional network, but it could be any different network. CPU, GPU, accelerators, all of them have compute, little memory, and network. But one thing which is common trend amongst this is it's easy to scale the compute. It's very difficult to scale up bandwidth and extremely difficult to reduce latencies. And you'll see how our design point catered to that, how our philosophy addressed these aspects of traditional limits. For Dojo, we envisioned a large compute plane filled with very robust
compute elements backed with large pool of memory and interconnected with very high bandwidth and low latency fabric and in a 2D mesh format. And on to this, for extreme scale, big neural networks will be partitioned and mapped to extract different parallelism, model, graph, data parallelism. And then a neural compiler of ours will exploit spatial and temporal locality such that it can reduce communication footprint to local zones and reduce global communication. And if we do that, our bandwidth utilization can keep scaling with the plane of compute that we desire out here. We wanted to attack this all the way, top to bottom of the stack, and remove any bottlenecks at any of these levels. And let's start this journey in an inside-out fashion, starting with the chip. As I described, chips have compute elements. Our smallest entity of scale is called a training node. And the choice of this node is very important to ensure seamless scaling. If you go too small, it will run fast, but the overheads of synchronization and software will dominate. If you pick it too big, it will have complexities in implementation in the real hardware and ultimately run into memory bottleneck issues. Because we wanted to address latency and bandwidth as our primary optimization point. Let's see how we went about doing this. What we did was we picked the farthest distance a signal could traverse in a very high clock cycle, in this case, 2 gigahertz plus. And we drew a box around it. This is the smallest latency that a signal can traverse, 1 cycle at a very high frequency. And then we filled up the box with wires to the brink. This is the highest bandwidth you can feed the box with. And then we added machine learning compute underneath, and then a large pool of SRAM. And last but not the least, a programmable core to control. And this gave us our high performance training node. What this is a 64-bit superscalar CPU optimized around matrix multiply units and vector SIMD. It supports floating point 32, bfloat 16, and a new format, CFP8, configurable FP8. And it is backed by 1.25 megabyte of fast ECC protected SRAM and the low latency, high bandwidth fabric that we designed. This might be our smallest entity of scale, but it packs a big punch. More than 1 teraflop of compute in our smallest entity of scale. So let's look at the architecture of this. The computer architects out here may recognize this. This is a pretty capable architecture as soon as you see this. It is a superscalar in-order CPU with 4 wide vector and 2 wide 4 wide scalar and 2 wide vector pipes. We call it in order, although the vector and the scalar pipes can go out of order, but for the purists out there, we still call it in order. And it also has 4-way multi-threading. This increases utilization because we can do compute and data transfers simultaneously. And our custom ISA, which is the instruction set architecture, is fully optimized for machine learning workloads. It has features like transpose, gather, link traversals, broadcast, just to name a few. And even in the physical realm, we made it extremely modular, such that we could start abutting these training nodes in any direction and start forming the compute plane that we envisioned. When we click together 354 of these training nodes, we get our compute array. It's capable of delivering 362 teraflops of machine learning compute. And of course, the high bandwidth fabric that interconnects these. And around this compute array, we surrounded it with high-speed, low-power SerDeses, 576 of them, to enable us to have extreme I/O bandwidth coming out of this chip. Just to give you a comparison point, this is more than 2 times the bandwidth coming out of the state-of-the-art networking switch chips which are out there today.
and network switch chips are supposed to be the gold standards for I/O bandwidth. If we put all of it together, we get training optimized chip, our D1 chip. This chip is manufactured in 7 nanometer technology. It packs 50 billion transistors in a miserly 645 millimeter square. One thing you'll notice, 100% of the area out here is going towards machine learning training and bandwidth. There is no dark silicon, there is no legacy support. This is a pure machine learning machine. And this is the D1 chip in a flip chip BGA package. This was entirely designed by Tesla team internally, all the way ชิป from ตัว the นี้แรงเท่ากับ architecture PlayStation 5 36 เครื่องนะพี่ PDS out and package. สุดยอดแล้วเล็กนิดเดียวเองอ่ะ It's like a เป็น architecture ที่ GPU ดี level ไซน์เอง compute ไม่เกี่ยวกับ with a Intel ไม่ CPU เกี่ยวกับ level Nvidia flexibility and twice the network chip level I/O bandwidth. If I were to plot the I/O bandwidth on the vertical scale versus teraflops of compute that is available in the state-of-the-art machine learning chips out there, including some of the startups, you can easily see why our design point excels beyond par. ทิ้งไปไกลเลยอ่ะ ใช่ Now แรงกว่า that we GPU have ประมาณ this 5 เท่าเอง fundamental นะฮะ physical building block, แบนด์วิดต์นะครับ เฉพาะแบนด์วิดต์นะไม่เกี่ยวกับการประมวลผลนะฮะ let's see. Since D1 chips can seamlessly connect without any glue to each other, we just started putting them together. We just put อย่างมันเนี่ย 500,000 training nodes together to form our compute plane. This is 1,500 D1 chips seamlessly connected to each other. 500,000 D1 นะครับ And ใช่ไหม then พี่ we add Dojo interface processors on each end. This is the host bridge to typical hosts in the data centers. It's connected with PCI Gen 4 on one side with a high bandwidth fabric to our compute plane. The interface processors provide not only the host bridge, but high bandwidth DRAM shared memory for the compute plane. In addition, the interface processors can also allow us to have a higher radix network connection. Right. In order to achieve this compute plane, we had to come up with a new way of integrating these chips together. And this is what we call as a training tile. This is the unit of scale for our system. This is a groundbreaking integration of 25 known good D1 dies onto a fan-out wafer process, tightly integrated such that it preserves the bandwidth between them. The maximum bandwidth is preserved there. And in addition, we generated a connector, a high bandwidth, high density connector that preserves the bandwidth coming out of this training tile. And this tile gives us 9 petaflops of compute with a massive I/O bandwidth coming out of it. This perhaps is the biggest organic MCM in the chip industry, multi-chip module. It was not easy to design this. There were no tools that existed. All the tools were croaking. Even our compute cluster couldn't handle it. Our engineers came up with different ways of solving this. They created new methods to make this a reality. Now that we had our compute plane tile with high bandwidth IOs, we had to feed it with power. And here, we came up with a new way of feeding power vertically. We created a custom voltage regulator module that could be reflowed directly onto this fan-out wafer. What? So what we did out here is we got chip, package, and we brought PCB level technology of reflow onto this fan-out wafer technology. This is a lot of integration already out here, but we didn't stop here. ตรงกลางคือ power supply นะฮะจ่ายไฟอัดตรงเข้า CPU เลย Thermal and mechanical pieces
out here to form our training tile fully อ๋อที่เป็นรูปที่ interface teaser อะ มีไอเด ส่ง 52 ใช่ หลายๆชั้นอะ input. นี่ไง It's unprecedented. ใช่ This is an amazing piece of อยาก engineering. รู้ว่ามันใหญ่แค่ไหนเนี่ย แต่อย่าลืมนะครับ Our compute อันนี้มัน plane คือ is 9 completely เพลฟอปนะครับ orthogonal อืม เท่ากับ power การ์ดจอ supply 900 ใบอะพี่ and ตัวท็อป cooling. That makes high bandwidth compute planes possible. What it is a 9 petaflop training tile. This becomes our unit of scale for our system. And this is real. แค่นี้เองเหรอโหเล็กมากอะนี่คือการ์ดจอ 900 ใบนะครับทุกคน RTX 3080 900 ใบเนี่ย การประมวลผล RTX 3080 900 ใบอะแค่เนี้ย I can't believe Yeah. I'm holding 9 petaflops out here. 9 เพลฟอปอะผมเปิดขุดบิตคอยน์1 ชั่วโมงนี่มีค่าแฮชเรทพังทั้งโลกอะพี่ In fact, last week we got our first functional training tile. And on a limited cooling benchtop setup, we got some networks running. And I was told Andre doesn't believe that we could run networks till we could run one of his creations. นี่ไฟเบอร์นะครับ Andre, เส้นสีน้ำเงิน this is MinGPT-2 running on Dojo. Do you believe it? Next up, how to form a compute cluster out of it. By now, you must have realized our modularity story is pretty strong. We just put together some tiles. We just tile together tiles. โหนี่เป็นกองทัพเลยเนี่ยพี่ Tile in เพน a ทากอนก็เพนทากอน tray เธอ with our training เจออย่างนี้เข้าไป matrix and 2 trays in a cabinet give 100 petaflops of compute. ก็ประมาณ Did we แสน stop here? เทราฟลอป No. อะครับ แสนเทราฟลอปก็ประมาณ We 10,000 just integrated Shit. seamlessly. We broke the cabinet walls. We integrated these tiles seamlessly all the way through, preserving the bandwidth. There's no bandwidth divot out here. There's no bandwidth cliffs. All the tiles are seamlessly connected with the same bandwidth. And with this, we have an exapod. อีลอนมาจากอนาคตแน่นอน One ครับ ผมกล้าการันตีเลย exaflop of compute in 10 cabinets. 1 e-flop It's นะครับ more than 1 million training nodes that you saw. We paid meticulous attention to that training node, and there are 1 million nodes out here 1.1 with e-flop uniform bandwidth. Not just the hardware, the software aspects are so important to ensure scaling. And not every job requires a huge cluster, so we planned for it right from the get-go. Our compute plane can be subdivided, can be partitioned into units called Dojo processing unit. A DPU consists of 1 or more D1 chips. It also has our interface processor and 1 or more hosts. And this can be scaled up or down as per the needs of any algorithm, any network running on it. What does the user have to do? They have to change their scripts minimally. And this is because of our strong compiler suite. It takes care of fine-grained parallelism and mapping the problems of mapping the neural networks very efficiently onto our compute plane. Our compiler uses multiple techniques to extract parallelism. It can transform the networks to achieve not only fine-grained parallelism using data model graph parallelism techniques, it also can do optimizations to reduce memory footprints. One thing, because of our high bandwidth nature of the fabric,
is enabled out here is model parallelism could not have been extended to the same level as what we can. It was limited to chip boundaries. Now we can, because of our high bandwidth, we can extend it to training tiles and beyond. Thus, large networks can be efficiently mapped here at low batch sizes and extract utilization and new levels of performance. In addition, our compiler is capable of handling high-level dynamic control flows like loops, if then else, etc. And our compiler engine is just part of our entire software suite. The stack consists of an extension to PyTorch that ensures the same user-level interfaces that ML scientists are used to. And our compiler generates code on the fly such that it could be reused for subsequent execution. It has a LLVM backend that generates the binary for the hardware. And this ensures we can create optimized code for the hardware without relying on even single line of handwritten kernel. Our driver stack takes care of the multi-host, multi-partitioning that you saw a few slides back. And then we also have profilers and debuggers in our software stack. So with all this, we integrated in a vertical fashion. We broke the traditional barriers to scaling. And that's how we got modularity up and down the stack to add to new levels of performance. To sum it all, this is what it will be. It'll be a fastest AI training computer, 4x the performance at the same cost, 1.3x better performance per watt, that is energy saving, and 5x smaller footprint. This will be Dojo computer. And we are not done. We are assembling our first cabinets pretty soon, and we have a whole next generation plan already. We are thinking about 10x more with different aspects that we can do all the way from silicon to the system again. We will have this journey again. We're recruiting heavily for all of these areas. Thank you very much. And next up, Elon will update us on what's beyond our vehicle fleet for AI. อันนี้น่าจะสำคัญสุดของ Tesla นะครับก็คือเขาจะพูดถึงความโอกาสทางธุรกิจที่เกี่ยวกับ AI นอกเหนือจากรถนี่จะสร้างโรบอทแล้วเหรอพี่ นี่ถึงโรบอทแล้วโรบอทกับ AI เฮ้ยนี่อีลอนจะพูดแล้วอีลอนถึงคิวอีลอนแล้วไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะได้ฟังภาษามนุษย์กันแล้วนะฮะไอ้เมื่อกี้ภาษาปริญญาเอกปริญญาโททั้งนั้นเลยฮะฟังไม่รู้เรื่องเลยเทสลาโรบอทคนเหรอวะเฮ้ยจริงเหรอขายตัวละ100,000ก็มีคนซื้อด้วยพี่เทสลาแมนเหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่น่าใช่แล้วมั้งไม่น่าใช่แล้วเนี่ยใช่เหรอหุ่นยนต์6 คนพี่เฮ้ยไม่มีหน้ามีป่ะโอ้ยเต้นได้ด้วยอ่ะนี่แข่งกับบอสคนละพี่คนละเดี๋ยวดูดิว่าถ้ามันแกะออกมาแล้วเป็นหน้าหุ่นยนต์นะไม่น่าใช่หุ่นยนต์อ่ะไม่น่าเป็นคนคนอยู่แล้วแหละอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะแค่ทีเซอร์เฉยAll right. Thank you. คนปะคนอันนี้คนอยู่แล้วล่ะ Now, unlike Dojo, obviously that was not real. So Dojo is real. The Tesla bot will be real. Tesla bot. If you think about what we're doing right now with cars, Tesla is arguably the world's biggest robotics company because our cars are
like semi-sentient robots on wheels. And with the full self-driving computer, essentially the inference engine on the car, which will keep evolving, obviously, and Dojo, and all of the neural nets recognizing the world, understanding how to navigate through the world. It kind of makes sense to put that onto a humanoid form. And we're also quite good at sensors and batteries and actuators. So we think we'll probably have a prototype sometime next year that basically looks like this. And it's intended to be friendly, of course, and navigate through the world built for humans and eliminate dangerous, repetitive, and boring tasks. มันจะสร้างจริ We're งๆ setting พี่ it such that it ก็ is ใช่ไงเทสลาบอทไงอีลอนเรียก at a mechanical level, at a physical level, you can run away from it. โอเคครับเตรียมตกงานแล้วถ้าอย่างนี้ and most likely overpower it. แต่บอกว่าจะเฟรนลี่ก็คือทำแบบพวกแทสที่มันซ้ำซากๆอ่ะ ก็งานในโรงงานไงพี่ You know. So it'll be a light, yeah, anyway, 5 miles an hour. You can run faster than that, you'll be fine. ไอตัวเมื่อกี้ป่ะ So ไม่ใช่อันนั้นอันนี้แค่คนเขาบอกว่าปีหน้าจะโชว์โปรโตไทป์ปีหน้า Shadow iRobot a screen where the head is for useful information, but it's otherwise basically got the autopilot system in it, so it's got cameras, got 8 cameras. โอ้เด็กเสิร์ฟเตรียมตกงานแล้วนะเนี่ยเด็ก เด็กเสิร์ฟกุ๊กได้หมดเลยเนาะแบบพวกเขย่ากระทะนะบอก and making use of all of the same tools that we use in the คน car. ทาสีก่อสร้างบ้าน I mean, things that I think that are really hard about having a useful humanoid robot is can it navigate through the world without being explicitly trained? แม่งทำงาน24 ชั่วโมงเลยนะ Explicit, like line by line instructions. Can you talk to it and say, please pick up that bolt and attach it to the car with that wrench, and it should be able to do that. It should be able to สั่งให้ทำนู่นทำนี่ได้ the following groceries, that kind of thing. ไปซื้อของใช้ grocery อะไรเงี้ย We can do that. แล้วมันจะกลายเป็นอาร์มี่ก็คือเป็นกองทัพ And มีคน คือถ้าไปใช้ในทางที่ไม่ดีถ้าใช้ในทางที่ไม่ดีก็ได้ because if you say what is the economy, it is ผมคิดไปไกลเลยนะเนี่ย วิ่งดูช็อกมากเลยนะช็อก what happens when there is ชิบหายแล้วอาชีพอะไรไม่ต้องทำกันแล้วอนาคต no shortage of labor. This is why I think long term that there will need to be universal basic income. พี่คิดดูว่ามันพูดได้25 ภาษาอาจารย์เราซื้อทิเชอร์ตกงานกันหมดเลยเนี่ย So we just need a minute. So yeah, but I think it's essentially in the future, physical work will be a choice. If you want to do it, you can, but you won't need to do it. And อีกตอนบอกว่าอีกตอนไม่ต้องทำงานอะไรที่เป็น physical แล้วนะแบบที่ต้องใช้ร่างกายพวกขนของยกของแบกกระสอบข้าวแบกของอะไร capital equipment is just distilled labor. โอ้คิดดูดีงานเกษตรกรเลี้ยงหมูIs there any actual in the economy? Maybe not. So yeah. เฮ้ยมันเอาจริงเหรอเนี่ยผมคิดว่ามันพูดเล่นนะ Alright, so I think we'll have more. วิ่งยังช็อกกำลังช็อกอยู่เยอะ เฮ้ยผมชิบหายเฮ้ยมันเอาจริงแล้วเนี่ยจริงดิ โอ้พี่ตายละโอ้แล้วถ้าเปิดหน้ามานี่โปรโตไทป์ นี่ตัวจริงว่ะนี่ตัวจริงไม่แต่ยังทำอะไรไม่ได้ไงแค่เป็นหุ่นนิ่งๆอยู่ตอนนั้นบอกว่ามันจะโชว์โปรโตไทป์ปีหน้าไงโอ้ไม่ต้องมีแฟนแล้วนะครับอนาคตซื้อบอทไปแล้วก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงนะฮะ Cool. That's running back to stage. I just maybe try to get the camera angle from there, but not from the side. Not from the side. เดี๋ยวไม่มีคนไปลอก All right, cool.
So we'll probably turn the lights back on. And yeah, great. So we're happy to answer any questions you have about anything on the software, hardware side, where things are going. And นี่ Q&A แล้ว we have, because the lights are like interrogation lights, we actually cannot see. There we go. Great. ฝรั่ง2เอเชีย3เอาเขาดิไอคนซ้ายนี่ผมยังไม่เคยเห็นมันพูดเลยนะพี่มันพูดหรอยังอาจจะเป็นเอนจิเนียร์เป็นทีมเขา I can just, okay, there we go. First off, I mean, thanks to all the presenters. That was just super cool to see everything. I'm just curious at a high level, and this is kind of a question for really anyone who wants to take it. To what extent are you interested in publishing or open sourcing anything that you do for the future? พี่ว่าเขาไม่แชร์ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ใช่เนี่ยคิดนานเลยไม่แชร์ยังไงก็ไม่แชร์ Well, I mean, it is fundamentally extremely expensive to create the system, so somehow that has to be paid for. I'm not sure how to pay for it if it's fully open sourced. ไม่แชร์จริงแล้วก็ถูกแล้วนะก็คืออันนี้เขาไม่ทำงานให้ฟรีให้ใครฟรีใช่แต่แบตเตอรี่กับมอเตอร์นี่เขาให้ฟรีนะเขาแชร์ฟรีใช่เพราะเขาต้องการให้รถทุกคันเป็นไฟฟ้า license it and use it in their cars. That would be cool. This is not intended to be just limited to Tesla cars. มันก็ไม่ควรถามคำถามนี้อยู่แล้วโอ้โหสาสร้างมา So did you solve the compiler problem of scaling to these many nodes, or if it is solved, is it only applicable to those? ถามฮินดีก็ได้จะอย่างเงี้ย I'm doing research in deep learning accelerators and getting the correct scalability or the ไอ้นักเรียน AI มาเองเลยถามเอง is extremely difficult from the research project. ไม่เชื่อว่าทำได้เลย เฮ้ยจริงดิ Excuse me, Mike or Bill? You want to? Have we solved the problem? Not yet. Are we confident we will solve the problem? Yes. We have demonstrated networks on prototype hardware now. We have models, performance models showing the scaling. The difficulty is, as you said, how do we keep the localities? If we can do enough model parallel, enough data parallel to keep most of the things local, we just keep scaling. We have to fit the parameters in our working set in our SRAM that we have, and we flow through the pipe. There's plenty of opportunities. Sorry, as we get further scale for further processor nodes, have more local memory trade-offs with bandwidth, we can do more. พี่ว่าคนถามเดี๋ยวพอเลิกงานมาสมัครงานกับ Tesla เลย มันมีนี่ tesla.com/ai ตอนนี้สมัครงานได้แล้วนะครับทุกคน And our modularity story means we can have different ratios, different aspects created out of it. I mean, this is something that we chose for our applications internally. สักวันจะไปยืนตรงนั้น Sure. หมายถึงข้างล่างเวทีนะพี่เป็นคนเก็บถ้วย That training is such a soft scaling application. ต้องไปทำงานกับ Tesla แล้วเป็นคนแรก ไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่า high bandwidth interconnect. It could not give you that performance because you are doing computations on limited memory at different locations. So I was that's very curious to me when you said it's solved, because I just jumped onto the opportunity and would love to know more, given that how much you can open source. มันกะจะเอา open source อย่างเดียวเลยในคนพวกนี้ไอ้พวกนี้ไปเกณฑ์โปรแกรมเมอร์มาคุยกันฮะมันเหมือนมันยังไม่เชื่อว่า Tesla ทำได้จริง Dojo operational next year, and I think we'll obviously use it for training, video training. I mean, fundamentally, this is about like the primary application initially is we've got vast amounts of video, and how do we train vast amounts of video as efficiently as possible, and also shorten the amount of time. Like if you're trying to train to a task, like just in general, innovation is how many iterations and what is the average progress between each iteration. And so if you can reduce the time between iterations, the rate of improvement is much better. So if it takes like sometimes a couple days for a model to train versus a couple hours, that's a big deal.
จะมีCEO ที่ไหนในโลกที่แบบ The สามารถ acid ตอบ test ได้ here ละเอียดอย่างนี้ and คือแบบ you know, one รู้ of เรื่องลึก told the รู้ลึกรู้จริงอะ team is like ใช่ it's successful if the software team wants to turn off the GPU cluster, but if they want to keep the GPU cluster on, it's not successful. So. Hi, right over here. Love the presentation. Thank you for getting us out here. Love everything, especially the simulation part of the presentation. I was wondering, it looked very realistic. Are there any plans to maybe expand simulation to other parts of the company in any way? Hi, I'm Ian Glow. I manage the autopilot simulation team. So as we go down the path to full self-driving, we're going to have to simulate more and more of the vehicle. Currently, we're simulating vehicle dynamics, but we're going to need BMS, we're going to need the MCU, we're going to need every single part of the vehicle integrated. And that actually makes the autopilot simulator really useful for places outside of autopilot. So I want to expand, or we want to expand eventually to being a universal simulation platform. But I think before that, we're going to be spinning up a lot of Optimus support. And then a little bit further down the line, we have some rough ideas on potentially how to get the simulation infrastructure and some of the cool things we've built into the hands of people outside of the company. ตอนนี้เขาจะซิมูเลตแค่รถก่อน แต่อนาคตอาจจะเป็นเครื่องบินเรือ มีประโยชน์มากเลยนะดู simulation เขาแบบสุดยอดเลย Optimus subprime. ผมแม่งแยกไม่ออกเลยพี่ ระหว่างของจริงกับซิมูเลชัน Hi, this is Ali Jahanian. Thank you for the great presentation and putting all of these cool things together. Yeah, for a while I have been thinking that the car is already a robot. So why not a humanoid robot? And I'm so happy that today you mentioned that you are going to build such a thing. Especially, I think that this can give opportunity for ways of putting multi-modality together. For instance, we know that in the example that you showed that there was a dog and with some passengers or running together. The language and symbolic processing can really help for visualizing that. So I was wondering if I could hear a little more about this type of putting modalities together, including language and vision. นั่นไง Because I have been working with, for instance, mini GPT เรื่องภาษาแล้ว linguistic อย่างที่ผมเคยพูดไปหุ่นตัวหนึ่งพูดได้25 ภาษา about other modalities that's going into the car or at least in the simulation. Is there any comment that you could tell us? Well, driving is fundamentally basically almost entirely vision neural nets. Basically, it's running on a biological vision neural net. And what we're doing here is a silicon camera neural net. So there is some amount of audio. You want to hear if there's like emergency vehicles or I guess converse with the people in the car. If somebody's yelling something at the car, the car needs to understand what that is. So all the things that are necessary for it to be fully autonomous. Yeah. Thank you. อีกหน่อยรถมันต้องฟังเสียงได้พวกเสียงไซเรนเสียงรถตำรวจอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหม ใช่ใช่ครับแล้วมันหาทิศทางได้ด้วย Great work. หาทิศทางของรถได้ด้วยว่ามาจากตรง My ไหน question is for the team because the data that was shown seems to be predominantly from the United States that the FSD computer is being trained คำนี้ถามดีเลย But as it gets rolled out to different countries which have their own road systems and challenges that come with it, how do you think thatจริงออโต้ไพลอตวิ่งประเทศอื่นไม่ได้ I'm assuming like เพราะว่าคุณมีแค่ data จาก United States อย่างเดียว How does it transfer to different countries? Well, we actually do train on using data from probably like 50 different countries, but we have to pick. As we're trying to advance full self-driving, we need to pick one country, and since we're located here, we pick the U.S. And then we get a lot of questions like, why not even Canada? I'm like, well, because the roads are a little different in Canada, different enough. And so when trying to solve a hard problem, you want to
Focus. say like, okay, what's the let's not add additional complexity right now. Let's just solve it for the US and then we'll extrapolate to the rest งั้ of น the เขา world. We do use เอาประเทศหนึ่งให้ได้ก่อน โฟกัสแค่ที่เดียวให้ได้ก่อนจากนั้นก็ deploy ตัวโดโจออกไปที่อื่น แล้วก็ไปเรียนจากประเทศอื่นเอง ใช่ครับผมเชื่อว่าประเทศไทยนี่ถนนเป็นขี้ๆเลยถ้าเทียบกับอินเดียและทีมงานแม่ง3 คนเป็นอินเดียพี่ And then the prime directive is don't crash. Right, and that's true for every country. ถ้าจะวิ่งที่ไทยได้จริงๆก็ต้องไปเทรน data ที่ไทยก่อนนะต้องไป collect data ที่ไทยเนาะเอามาเทรนโดย Even right now the car is Tesla ต้องเยอะ pretty กว่า good นี้ at ใน not ไทย crashing. And so just basically whatever it is, don't hit it. Even if it's a UFO that crash landed on the highway and still don't hit it. You should not need to recognize it in order to not hit it. That's very important. Wow. คนรอถามเต็มเลย And I want to ask that when you do the photometric process 50% ของคนถามเป็นคนอินเดียหมดเลย อินเดียหมดเลยผู้หญิงอินเดีย งานที่อินเดียเหรอครับอีหลอน if it's not confidential. Sorry, the question, what is the What is the question? What's the difference between the synthetic? อีหยัง What is วะ the difference between the synthetically created geometry to the actual geometry? อ๋อ Yeah, it's usually within a couple centimeters, 3 or 4 centimeters. เช็ด That's the standard deviation. ค่า deviation ระหว่างภาพโลกเสมือนกับโลกจริงต่างกันแค่ประมาณ3 เซนนะครับผม We primarily try to find scalable ways to label. In some occasions, we use other sensors to help benchmark, but we primarily try to use cameras for this system. Okay, thanks. Yeah, I mean, I think น้องผู้หญิงคนนี้น่าจะเรียนด้านนี้แน่เลยนะจะถามเรื่องเนี้ย accurately to visualize AI ตอนนี้มาแรง autonomous driving Obviously, it will depend on visualize distance. Like close by things can be much more accurate than. สงสัยมีนักเรียน AI ทั้งนั้นเลยว่าที่มางานเนี่ยนะ ผมก็เป็นนักเรียน AI นะพี่แต่ยังไม่เข้าเลยปีหน้าเปิดเทอมนี่มาเรียนทางรัฐก่อน A lot of questions. Thanks, everybody. My question has to do with sort of AI and manufacturing. It's been a while since we've heard about. อ๋อนี่ล็อบมาโรเทสลาเดลี่ Is the humanoid that's behind you guys, is that kind of brought out of the production hell timeline and saying that humans are underrated in that process? Well, sometimes like something that I say is taken to too much of an extreme. There are parts of the Tesla system that are almost completely automated, and then there are some parts that are almost completely manual. If you were to walk through the whole production system, you would see a very wide range from, like I said, fully automatic to almost completely manual. But the vast majority, most of it is already automated. And then with some of the design architecture changes, like going to large aluminum high-pressure die-cast components, we can take the entire rear third of the car and cast it as a single piece. And now we're going to do the front third of the car as a single piece. So the body line drops by like 60 to 70% in size. But yeah, the robot is not prompted by specifically by manufacturing needs. It's just that we're just obviously making the pieces that are needed for a useful humanoid robot. So I guess we probably should make it. And if we don't, someone else will. And so I guess we should make it. ที่เราต้องคอยระวังคำพูดเนี่ยเพราะว่าพนักงานเทสลาที่ทำงานอยู่ใน production line ไงหรือถ้าจะไอ้นี่มันถามว่าจะเอาโรบอทมาแทนอ่ะ manufacturing ไหม And we've gotten pretty good at that. แต่ผมว่าเอามาใช้ที่ดาวอังคารกับดวงจันทร์มากกว่าเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ออกซิเจนมันทำงานยังไงก็ได้เพราะว่ามันจะมีผลเรื่องแบบว่าคนก็กลัวตกงานว่าหรือไงสร้างโรบอทนี้มาแย่งงานกูอะไรเงี้ย ผมว่าภายใน5 ปีคงยากเพราะว่าค่าแรงมันยังแพงใช้โรบอทมันแพง scale the compute nodes in terms of thermal
thermals and power delivery because there is only so much heat that you can dispense อันนี้เรื่อง and only so much power เรื่องระบายความร้อน that you can bring to ระบายความร้อน like cluster rack. And how do you plan to scale it? And how do you plan to scale it in multiple data centers? อ๋อจะไปวางตาม Data Center ต่างๆ ได้ยังไง Hi, ในเมื่อ I'm มัน Bill. ปล่อยความร้อนเยอะ One of the Dojo engineers. So from a thermal standpoint and power standpoint, we've designed it very modular. So what you saw on the compute tile, that will cool the entire tile. So once we hook it up to, it is liquid cooled on both the top and the bottom side. It doesn't need anything else. And so when we talk about clicking these together, once we click it to power and once we click it to cooling, it will be fully powered and fully cooled. And all of that is less than a cubic foot. Yeah, so Tesla has a lot of expertise in power electronics and in cooling. So we took the power electronics. ก็จริงนะพี่แม่งทำตัว cooling แบบนั้นใช่โมโนวายฮีทปั๊มอ่ะใช่ไหมออกท่าวาวตั้งแต่ Model S แล้วใช่ไหมฮะ Because as you point out, นี่ยังไม่รวม SpaceX Engineer อีกนะพี่ เขาเอาความสามารถตรงนี้มาสร้างระบบ cooling ให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เขานะ ใช่ใช่ at ใช่ the compute level, it's operating at less than a volt, which is a very low voltage, a lot of amps, so therefore a lot of heat. I squared R is what really bites you on the ass. Hi, my question is also similarly a question of scaling. So it seems like a natural consequence of using, significantly faster training hardware is that you'd be either training models over a lot more data, or you'd be training a lot more complex models, which would be potentially significantly more expensive to run at inference time on the cars. I guess I was wondering, if there was a plan to also apply Dojo as something that you'd be using on the self-driving cars, and if so, do you foresee additional challenges there? So as you could see, Andre's models are not just for cars. There are auto labeling models. There are other models that are beyond car application, but they feed into the car stack. So Dojo will be used for all of those too. เขาใช้รถยนต์ในการเรียนรู้ก่อนอนาคตจะไปใส่ในหุ่นยนต์ออโต้เลเบลลิ่งก็คือการที่เห็นวัตถุแล้วสามารถบอกได้ว่าคืออะไรนะครับทุกคนต่อไปไม่จำเป็นต้องเป็นรถนะเป็นทุกอย่างโลกโดรนก็ได้ก็มือถือก็ได้พี่หยิบขึ้นมาแม่งก็รู้แล้วมีใครอยู่ตรงไหน Test to see if it actually is good or is it actually better than GPU cluster or not. But then beyond that, it's basically a generalized neural net training computer. But it's very much optimized to be a neural net. So, CPUs and GPUs, they're not made to be. They're not designed specifically for training neural nets. We've been able to make GPU ไม่พอแล้ว very efficient for ก็เขาบอก DPU Dojo Processor Unit แต่ว่าเดี๋ยวคุณณัฐพลบอกว่ามันคือ Data Processor Unit อะไรอย่างงี้เพิ่งเคยได้ยินคำว่า Dojo ก็คือออกแบบ CPU ให้เป็น Dojo โดยเฉพาะเลย With Dojo, we're saying okay, let's just ASIC the whole thing. Let's just have this thing it's built for one purpose, and that is neural net training. And just generally, any system that is designed for a specific purpose will be better than one that is designed for a general purpose. คือ CPU มันมีประมวลผลพี่ GPU มันมีไว้สร้างตัวภาพ NPU Neural มีไว้สำหรับ Deep Learning แต่ Dojo เนี่ยไว้สำหรับ Training โดยเฉพาะ Does Dojo allow you to train networks that cross that boundary? And second thing is, if you were able to train such networks, would you have the onboard compute capability in the FSD system to be able to run that under your tight latency constraints? Thanks. มึงโยนกันมันเลย To train random networks on Dojo or any GPUs, it's really invariant to the platform. And I think if anything, once we make this entire thing end-to-end, it will be more efficient than decoding a lot of these intermediate states. So we should be able to run faster if you make the entire thing end-to-end neural networks. We can avoid a lot of decoding of these intermediate states and only decode essential things required for driving the car.
Yep. Certainly end-to-endness and is the guiding principle behind a lot of the network developments. And over time in the stack, neural networks have taken on more and more functionality. And so we want everything to be trained end-to-end because we see that that works best. But we are building it incrementally. So right now, the interface, there is vector space, and we are consuming it in the planner, but nothing really fundamentally prevents you from actually taking features and eventually fine-tuning end-to-end. So I think that's definitely where this is headed. And the discovery really is like, what are the right architectures that we need to place in network blocks to make it amenable to that task? So like Andre described, we can place spatial RNNs to help with the perception problem, and now it's just neural network. So similarly for planning, we need to bake in search optimization into the network architecture. And once we do that, you should be able to do planning very quickly, similar to C++ algorithms. นี่มันงานคุยเรื่องโปรแกรมเมอร์เหรอครับไม่มีภาษามนุษย์เลยนะเนี่ยยกเว้นอีลอนพูดนะเวลาอีลอนพูดจะเป็นภาษามนุษย์ I think I have a question very similar to what he was asking about. It seems like a lot of neural nets are around computer vision and kind of traditional planning. You had model predictive control and solving convex optimization problems very quickly. And I'd wonder if there's a compute architecture that's more suited for convex optimization or the model predictive control solutions very quickly. Yeah, 100%. We want to bake in, like I said earlier, we want to bake in these architectures that do, say, model predictive control, but it just like replace some of the blocks with neural networks. Or if we know the physics of it, we can also use physics-based models, part of the neural networks for our pass itself. So we're going to go towards a hybrid system where we will have neural network blocks placed together with physics-based blocks and more neural networks later. So it'll be a hybrid stack, and what we know to do well, we place it explicitly, and what the networks are graded, we'll use the networks to optimize this. So build an end-to-end stack with this architecture baked in. I mean, I do think that as long as you've got like surround video neural nets for understanding what's going on and can convert the surround video into vector space, then you basically have a video game. And if it's like if you're in Grand Theft Auto or whatever, you can make the cars drive around and pedestrians walk around without crashing. So you can do. You don't have to have a neural net for control and planning, but it's probably ultimately better. But I think you can probably get to. In fact, I'm sure you can get to much safer than a human with control and planning, primarily in C++ with perception vision in neural nets. เหมือนกับมันเป็นงานสอบวิทยานิพนธ์เลยพี่พวกนี้คือโดนโดนถาม defense thesis คุณที่คุณ defense thesis มาสิ and all kinds of other internal processes. My question is Tesla using machine learning within its manufacturing design or other engineering processes? I discourage use of machine learning because it's really difficult. Unless you have to use machine learning, don't do it. It's usually a red flag when somebody says, we want to use machine learning to solve this task. I'm like, that sounds like bullshit. 99.9% of the time, you do not need it. So it's kind of like you reach for machine learning when you need to. No, but I've not found it. มีใครสังเกตไหมครับว่าที่คออีลอนเหมือนกับมีแผลอะไรสักอย่าง It's a super hard thing to do. That may change if you've got a humanoid robot that can ดำๆใช่ understand. ไม่โดนสาวดูดก็โดนมีดจิ้มมาแล้วครับพี่ But yeah, generally minimize use of machine learning in the factory. Hi. Based on your videos from the simulator, it looked like a combination of graphical and neural approaches. I'm curious what the set of underlying techniques that are used for your simulator and specifically for neural rendering. คนสนใจเรื่อง simulator เยอะนะถามแบบ ใช่ใช่ Yeah, so we're doing at the bottom of the stack, it's just traditional game techniques, just rasterization, real time, very similar to what you've seen like GTA. โทษทีพี่ On top of that, we're doing real-time ray tracing, and then those results were really hot off the press. I mean, we had that little asterisk at the bottom that was from last night.
We're going into the neural rendering space. We're trying out a bunch of different things. We want to get to the point where the neural rendering is the cherry on the top that pushes it to the point where the models will never be able to overfit on our simulator. Currently, we're doing things similar to photorealism enhancement. There's a recent paper enhancing photorealism enhancement, but we can do a lot more than what they could do in that paper because we have way more labeled data, way more compute, and also we have a lot more control over our environments. And we also have a lot of people who can help us make this run at real time. But we're going to try whatever we can do to get to the point where we can train everything just with the simulator if we had to, but we will never have to because we have so much real world data that no one else has. นี่ขิงมากเลย ประโยคเด็ดของนี่เลย We have real world data than more than other does There's like these rare cases like Google ก็ Google เถอะ like collision avoidance right before an accident. And then ironically, the better our cars become at avoiding accidents, the fewer accidents there are, so then our training set is small, so then we have to make them crash in the simulation. So it's like, okay, minimize potential injury to pedestrians and people in the car. You have 5 meters. เป็นเคสที่มันคนวิ่งกลางถนนกับหมาแล้วก็เป็นคน2คนเนี่ยบอกมันคงใน real world คงไม่เห็นตัวอย่างจริงๆอ่ะมัน impossible ที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆใน real world cars driving down the wrong side of the highway, that kind of thing. ใช่ happens occasionally, but not that often. ถ้าสังเกตดีๆทุกคนจะเห็นว่าจะมีตอนที่แบบมันโฟกัสรถบรรทุก what use cases you're going to start with and what the grand challenges are in that context to make this viable. Well, I think for the Tesla bot, Optimus, it's basically going to start with just dealing with work that is boring, repetitive, and dangerous. จริงๆไม่น่ามาพูดเลยนะน่าจะบอกว่าเอาไปทำงานที่ดาวอังคารจบเลย แล้วมันบอกว่าทำงานที่แบบน่าเบื่อซ้ำแล้วก็อันตรายอันนี้งานที่เสี่ยงนะจริงนะพวกแบบทำความสะอาดตึกสูงๆแบบอะไรกันนะนึกออกปะเช็ดกระจกอะไรกันจริงๆน่าจะอ้างกับประโยคนี้ดีกว่า domain adaptation techniques to basically bridge the gap between your simulated data and your actual real world data because I imagine it's kind of dangerous to just deploy models which are solely trained on simulated data. So maybe some sort of explicit domain adaptation or something. Is that going on anywhere in your pipeline? So currently, we're producing the videos straight out of the simulator, the full clips with kinematics and everything, and then we're just immediately training on them, but it's not the entire data set. It's just a small targeted segment, and we only are evaluating based on real world video. We're paying a lot of attention to make sure we don't overfit. And if we have to start doing fancier things, we will. But currently, we're not having an issue with it overfitting on the simulator. We will as we scale up the data, and that's what we're hoping to use neural rendering to bridge that gap to push that even further out. We've already done things where we're using like the same networks in the car, but retrain it to detect sim versus real to drive our art decisions, and that's actually helped prevent some of these things as well. Yeah, just to emphasize that overwhelmingly, the data set is the real video from the cars on the actual roads. Nothing's weirder or has more corner cases than reality. It gets really strange out there. But then if we find, say, a few examples of something very odd, and there's some very odd pictures we've seen, then in order to train it effectively, we want to create simulations, say 1,000 simulations that are variants of that quirky thing that we saw, to fill in some important gaps and make the system better. And really, all of this is about over time just reducing the probability of a crash or an injury, and just the march of nines. Like how do you get to 99.9999999% safe? And each 9 is an order of magnitude difficulty. เหมือนงานนี้ออกแบบมาเพื่อเปิดรับผู้คนเข้าไปช่วยเหลือมาแล้วนะฮะ ใช่เขาเหตุผลหลักคือ recruiting อ่ะ Specifically, I'm wondering if there are any specific applications that you think the humanoid form factor lends itself to.
then secondary, because of its human form factor, is emotion or companionship at all thought about on the product roadmap at all? Well, we certainly hope this does not feature in a dystopian sci-fi movie. But, you know, like Terminator. really, at this point, we're saying like maybe this robot can we're trying to be as literal as possible. Can it do boring, dangerous, repetitive jobs that people don't want to do? And you know, once we can have it do that, then maybe it can do other things too. But that's the thing that would be really great to have. โอ้ยอย่างนี้มันต้องสอนโรบอทว่าห้ามจับปืนห้ามจับอาวุธมีดอะไรเงี้ยเนาะมันต้องแบบคอยระวังนะมันก็ยากพี่คนแม่ง ใช่ เจลเบรกเข้าไป เอามาใช้ในงานที่ผิดใช่ไหมเอาใช้ทางที่ผิด ไล่ยิงคนขึ้นมาก็จบ So firstly, thanks for the really incredible presentation. My question is on the AI side. So one thing we've been seeing is that with some of these language modeling AIs, we've seen that scaling has just had incredible impacts in their capabilities and what they're able to do. So I was wondering whether you're seeing similar kinds of effects of scaling in your neural networks and your applications. Absolutely. A bigger network, typically we see it performs better, provided you have the data to also train it with. And this is also what we see for ourselves. Definitely in the car, we have some latency consideration to be mindful of. And so there we have to get creative to actually deploy much, much larger networks. But as we mentioned, we don't only train neural networks for what goes in the car. We have these auto-labeling pipelines that can utilize models of arbitrary size. So in fact, we've trained a number of models that are not deployable, that are significantly larger and work much better because we want 100%, like we want much higher accuracy for the auto-labeling. And so we've done a lot of that, and there we definitely see this trend. Yeah, the order labeling is an extremely important part of this whole situation. Without the order labeling, I think we would not be able to solve the self-driving problem. It's kind of a funny form of distillation where you're using these very massive models plus the structure of the problem to do this reconstruction, and then you distill that into neural networks that you deploy to the car. But we basically have a lot of neural networks and a lot of tasks that are never intended to go into the car. And also, as time goes on, that you get new frames of information. So you really want to make sure your computer is distributed across all the information as opposed to just taking a single frame and hogging on it for, say, 200 milliseconds. You actually have newer frames coming in. So you want to like use all of the information and not just use that one frame. I think one of the things we're seeing is that the car's predictive ability is eerily good. It's really getting better than human in terms of predicting, like you say, like predict what this road will look like when it's out of sight, like it's around the bend, and it predicts the road with very high accuracy, and you know, predict pedestrians or cyclists where behind, you know, where it just sees a little corner of the bicycle and a little bit through the windows of ทำไม the ผม bus. รู้สึกว่าอีลอนพูดภาษาคนอยู่คนเดียวเลย Predict things is going to be much. อีลอนเขามีสกิลที่แบบอธิบายเรื่องยากให้คนทั่วไปฟังเข้าใจง่ายคนอื่นมันเดินหมดเลยไง Sometimes it's eerily พรุ่งนี้จะสอบปอเอกผ่านกันไหมเนี่ยอธิบาย defense thesis ตัวเองอย่างนี้ And actually in the limit, you can imagine the พี่คิดถึงพวก GM Ford เลย remember Earth. มึงเตรียมตัวตายอ่ะพวกนี้ ตายเลยอ่ะอย่าว่าGM Ford เลย Volkswagen ก็ไปไม่รอดพี่ถ้ามาขนาดเนี้ยงงเลยอ่ะกูทำรถมาเป็น100 ปีไม่เคยเจอต้องมาทำอะไรขนาดนี้เรื่องซอฟต์แวร์มันตามหลังเกิน10 ปีอ่ะ design of the Tesla bot specifically in order how important is it to maintain that humanoid form to build hands with 5 fingers that also respects the weight limits could be quite challenging. You might have to use cable driven, and then that also causes all kinds of issues. I mean, this is just going to be bot version 1. I mean, we'll see. So it needs to be able to do things that people do, and you know, be a generalized kind of humanoid robot. I mean, you could potentially have it give it like, you know, 2 fingers and a thumb or something like that. You know, for now we'll give it 5 fingers and
see if that works out okay. Probably will. It doesn't need to be like เชดโตอนาคต Tesla Bot อาจจะไม่มีแค่5นิ้วก็ได้ต่อมือ but it needs to be able to work with tools, so and carry a bag, that kind of thing. ขอให้ทำงานได้ Hi, thanks a lot for the presentation. ใช่ So an old professor of mine told me that the thing he disliked a lot about his Tesla was that the autopilot UX didn't really inspire much confidence in the system, especially when like objects are spinning, classifications are flickering. I was wondering, even if you have a good self-driving system, how are you working on convincing Tesla owners, other road users, and just the general public that your system is safe and reliable? คำถามนี้ดี I think that's the cars. A while back, cars used to spin. They don't spin anymore. Not in the. If you've seen the FSD beta videos, they're pretty solid, and they will be getting more solid. Yeah, as you add more and more data and train these multi-cam area networks, like these are pretty recent, actually, just like a few months old, and it's still improving. It's not a done product, and in our minds we can clearly see how this is just going to be like perfect vector space because why not? All the information is there in the videos. It should produce it given lots of data and good architectures, and this is just an intermediate point in that timeline. I mean, it's clearly headed to way better than human, without question. ตอบง่ายๆเลยแต่มันฉลาดขึ้นทุกปีนะพี่ Auto Pilot I was wondering if you could talk a little bit about the short to medium term economics of the bot. I guess I understand the long-term vision of replacing physical labor, but I also think repetitive, dangerous, and boring tasks tend to not be so highly compensated. And so I just don't see how to reproduce the, start with a supercar and then break into like the lower end of the market. How do you do that for a robot humanoid? นี่ถามว่าคุณจะสร้างโรบอทมาขายเว้นไหนก่อน We have to see it ก็คือเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยพูด Hello. Hi. I was curious to know how the car AI prioritizes occupant safety versus pedestrian safety, and what thought process goes into like deciding how to bake this into the AI. ถ้าให้เลือกชนคนกับชนรถจะชนอะไรก่อน Well, I mean, the thing to appreciate is that from the computer standpoint, everything is moving slowly. So, to a human, things are moving fast. To the computer, they are not moving fast. So I think this is, in reality, somewhat of a false dichotomy. Not that it will never happen, but it will be very rare. If you think it was like, going the other direction, like rendering, with full ray tracing, neural net enhanced graphics on something like Cyberpunk or any advanced video game, doing 60 frames a second, perfectly rendered. Like, how long would it take a person to even render one frame, and without any mistakes? Can't be done. I mean, it would take like a month just to render one frame out of 60 in a second in a video game. It's computers are fast and humans are slow. เขาบอกว่าคอมพิวเตอร์ตัดสินใจได้เร็วกว่ามนุษย์และยิ่งเป็นเรื่องพวกการตัดสินใจอย่างนี้ On the rocket side, you cannot steer the rocket to orbit. Wow. We actually hooked up a joystick to see if anyone could steer the rocket to orbit. You need to react at roughly 6-7 hertz. People can't do it. Wow. Not even that's pretty low. We're talking more like aiming for like 30 hertz type of thing. Wow. ตัดสินใจ30 ครั้งต่อวินาทีนะพี่ Hi. Over here. With hardware 3, there's been lots of speculation that with larger nets, it's hitting the limits of what it can provide. How much headroom has the extended compute modes provided, and what point would hardware 4 be required, if at all? ถามเรื่องฮาร์ดแวร์ AP4.4 I'm confident that hardware 3 or the full self-driving computer 1 will be able to achieve full self-driving at a safety level much greater than a human, probably, I don't know, at least 200 or 300% better than a human. Then obviously there will be a future hardware 4 or full self-driving computer 2, which we'll probably introduce with the Cybertruck.
so maybe about a year or so. so that is ฮาร์ดแวร์โฟนเนี่ยจะใช้ในไซเบอร์ดักอย่างเดียวก่อน เอาเหรอพี่โอเคมีความรู้ใหม่นะ โอเคครับยืนยันเขียนลงไป for ก่อน argument's sake 300% safer than a person to 1,000% safer. Just like there are people on the road who with varying driving abilities, but we still let people drive. You don't have to be the world's best driver to be on the road. So as we see, so yeah. Just what's saying? Sorry. So are you worried at all, since you don't have any depth sensors on the car, that people might try like adversarial attacks, like printed out photos or something to try to trick the RGB neural network? Yeah, like what? Pull some like Wile E. Coyote stuff, like paint the tunnel on the wall. กวนตีนว่ะแต่มันหลอกเวกเตอร์สเปซไม่ได้หรอกเวกเตอร์สเปซมัน I mean, เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องเวกเตอร์สเปซกันนะ for sure, like right now, if you most likely if you had like a T-shirt with a T-shirt with like a stop sign on it, which I actually have a T-shirt with a stop sign on it, and then you like flash the car, it will stop. เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยจริงเหรอ I proved that. And obviously, as we see these adversarial attacks, then we can train the cars to notice that it's actually a person wearing a T-shirt with a stop sign on it. So it's probably not a real stop sign. Yeah. นี่ที่เห็นผีเพราะอันนี้แหละ My question is about the prediction and the planning. I'm curious, how do you incorporate uncertainty into your planning algorithms? Do you just basically assume, you mentioned that you run the autopilot for all of the other cars on the road. Do you assume that they're all going to follow those rules, or are you accounting for the possibility that, well, they might be bad drivers, for example? Yeah, we do account for multimodal futures. It's not that we just choose one. We account for, okay, this person can actually do many things. And we use their actual physics and kinematics to make sure that they're not doing a thing that would interfere with us before we act. So if there's any uncertainty, we are conservative and then would yield to them. Of course, there's a limit to this, because if you're too conservative, then it's probably not practical. So at some point, we have to assert. And even then, we make sure that the other person can yield to us and act sensibly. เท่าที่ฟังมาค่าย Ford ค่าย GM ค่าย Volkswagen BMW Benz ตามไม่ทันยกเว้นจะมาต้องมาไล่ซื้อคนพวกนี้ไปทำงานด้วย Run it in shadow mode, and we'll see what would หรือไม่ก็พาร์ทเนอร์กับพวก Google แต่พี่ว่า Google ก็ตามหลังเยอะเยอะมาก Google ไม่มีรอ data เยอะขนาดนี้เลยพี่ แล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องวิศวะ engineer อย่างเงี้ย cooling system เรื่องรถเรื่องอะไร ต้องมาซื้อคนพวกนี้ไปเหมือนกันซื้อนักเตะไปนะพี่เนาะ It's like, oh, there was a difference. Why was there that difference? Yeah, and secondly, we also all the human drivers are essentially training the neural net as to what is the correct course of action, assuming it doesn't then end up in a crash, Yeah, in that case. Yeah, and secondly, we have various estimates of uncertainty like flicker, and when we observe this, we actually say if you're not able to see something, we actually slow down the car to be again safe and get more information before acting. Yeah, we don't want to be brazen and just go into something that we don't know about. ใช่ซื้อคนพวกนี้ไปก็ไม่มี data อยู่ดี เดี๋ยวผมไล่อ่านคอมเมนต์ทีหลังนะฮะถ้าเกิดผมตกหล่นคนไหนไปนะ Aspirationally, the car should be the less it knows, the slower it goes. Yeah, which is not true at some point, but now. Should be speed proportionate to confidence. พี่ว่าเหมือนทุกอย่างมันแบบเป็นใจครับ Tesla แบบจะชนะเรื่อง full self driving เลยเนาะมันทุกอย่างทั้ง data ทั้งอะไร So I am curious จริงนะพี่จริงๆผมไปสมัครมหาลัยผมตอนปี 2017 นะเขายังพูดเลยว่า Toyota จะทำ self driving วันนั้นนะแต่เขาไม่คิดว่าจะต้องทำแบบ Tesla อย่างนี้เขาตาม Tesla ไม่ทัน Which one in your opinion is going to have the biggest impact for the performance of the full self driving system? It's really the area under the curve of these like multiple points, and if you improve anything, it should improve the area.
I mean, the short term, it's arguably we need all of the nets to be surround video, and so we still have some legacy. This is very short term. Obviously, we're fixing it fast, but there's still some nets that are not using surround video, and I think ideally that all use surround video. Yeah, maybe. Yeah. I think a lot of puzzle pieces are there for success. We just need more strong people to also just help us make it work. Yeah, that is the actual bottleneck. So that is the actual bottleneck, I would say, and really one of the reasons that we are putting on this event. Exactly. Well said, Andre. ตอนนี้ FSD Beta มีคนใช้อยู่กี่คนนะพี่ที่ได้สิทธิ์ใช้ 2,000 make it work. ก็คือมีคนเทสให้ 2,000 คนแล้วนะครับตอนนี้ก็เยอะกว่า Google ครับจ้าง 2,000 คนมาให้เทสให้ Google ต่อวันก็วันละ100ก็วันละ 200,000 เหรียญนะพี่คิดไปเลยนี่เทสให้ฟรีตอนแรกเขาเริ่ม1,000มั้งแล้วเขาค่อยๆขยายไปรู้สึกว่าจะหลังจากการ AI Day นี่ผมว่าน่าจะเยอะขึ้น Now you have large amount of data, even unnecessary. How do you consider that? Like there is a forgetting problem in neural networks. Like how are you considering those aspects? And also another one, are you ผมว่า considering ถ้าผู้ผลิต online ประเทศไทย learning อยาก or จะ continuous ไล่ learning? ตามเทคโนโลยีต่างชาติให้ทันนะครับไปตาม Maybe Tesla คนเดียวก็ each พอแล้ว driver can คุณ have จะเหนือ their ผู้ผลิต version ยุโรป of, เลย self-driving. นะครับ I think I know the literature that you're referring to. That's not some of the problems that we've seen, and we haven't done too much continuous learning. We trained the system once, we fine-tuned a few times. That sort of goes into the car. We need something stable that we can evaluate extensively, and then we think that that's good, and that goes into cars. So we don't do too much learning on spot or continuous learning, and don't face the forgetting problem. But there will be settings that you can say, like, if you are you typically a conservative driver, or do you want to drive fast or slow? You know, it's like I'm late for the airport. Could you go faster than, basically the kind of instructions you'd give to your Uber driver. It's like, I'm late for the flight, please hurry, or take it easy, or whatever your style is. So let's take a few more questions here, and then we'll call it a day. All right. So as our models have become more and more capable, and I guess you're deploying these models into the real world, one thing I guess that's possible is for AI to become more, I guess, misaligned with what humans desire. So I guess, is this something that you guys are worried about as you guys deploy more and more robots, or do you guys we'll solve that problem when we get there? Yeah, I think that we should be worried about AI. Now, like, what we're trying to do here is, say, narrow AI, pretty narrow, like just make the car drive better than a human. And then have the humanoid robot be able to do basic stuff. So at the point at which you sort of start to get to superhuman intelligence, I don't know, all bets are off. But and that's that'll probably happen. But what we're trying to do here at Tesla is make useful AI that people love and is unequivocally good. That's our, we'll try to aim for that. Okay, maybe one more question. Hi, my question is about the camera sensor. In the beginning of the talk, you had mentioned about building a synthetic animal. And if you think about it, a camera is a very poor approximation of a human eye. And a human eye does a lot more than take a sequence of frames. Have you looked into, there are these days are cameras like event cameras. Have you looked into them? Or are you looking into a more flexible camera design or building your own camera, for example? Well, with hardware 4, we will have a next generation camera. But I have to say that the current cameras, we have not reached the limit of the current cameras. And I'm confident we can achieve full self-driving with much higher safety than humans with the current cameras and current compute hardware. But it'd be good to be 1,000% better rather than 300% better. So we'll see continued evolution on all levels in pursuit of that goal. And I think in the future, people will look back and say, "Wow, I can't believe we had to drive these cars ourselves." Like self-driving cars will just be just a normal, like self-driving elevators. ทุกวันนี้เด็กๆเริ่มสงสัยกันแล้วนะว่าเกียร์กระปุกขับกันยังไง And there's someone there with a
big relay switch. อีลอนนี่เชื่อสุดใจ operate the นะ elevator. ว่าอีกหน่อยแบบ And then every now and then เราไม่ต้อง they ขับรถ tire เอง or, เลยนะ you know, make a mistake. ผม and ว่ามัน shear มาจาก somebody อ in นา half. คตพี่ ดู So จากการออกแบบ architecture so ต่าง now ๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไร you know, we วาง make หมากไว้หมด elevators แล้วอ่ะ automatic, and you just go and you press the button, and you can be in a 100-story skyscraper and don't really worry about it. Just go in and press the button, and the elevator takes you where you want to go. But it used to be Yeah, all but lift- elevators were operated manually. It'll be the same thing like for cars. All cars will be automatic, and then and electric, obviously. นี่ and So electric there will obviously still be some ยัง guys ยัง make ไม่ cars ลืม with เนี่ย manual cars, just like there are still some horses. นี่ขับรถมันเหมือนขับ All right, well, ขี่ thank you ม้า so much ม้า for coming, and I hope you enjoyed the presentation, and thank you for the great questions. All right. เหมือนกับอยู่หน้าเวทีอีลอนจริงๆเลยนะฮะโอ้จบแล้วนะครับผมจบกันแล้วนะฮะจอยเอาทีนะครับเดี๋ยวพี่ดู อ๋อเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง ได้ครับเดี๋ยวผมคุยกับทุกคนไปก่อนแล้วกันพี่เชิญครับผม เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับชาวบิงไดทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเป็นหน้าผมก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราสรุปกันก่อนที่จะปิดไลฟ์กันนะครับผมเดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ออกไปก่อนโอเคก่อนอื่นเลยเรื่องเวกเตอร์สเปซนะครับผมที่อีลอนพูดไปเมื่อกี้นะฮะก็อยากจะบอกว่าคือเขาใช้กล้องหลายๆตัวในการที่จะจับภาพแล้วก็ทำภาพ 2D ให้กลายเป็น 3D แต่เขาเนี่ยการทำภาพ 3D มันก็จะมีปัญหาเรื่องเลนการ distort ของเลนไม่ว่าจะเป็นเลนเบี้ยอย่างที่บอกว่าเลน Y กับเลนเทเลเนี่ยเวลาเห็น object มันจะไม่เท่ากันตัวนี้เขาก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการประมวลผล machine learning แต่ผมยังไม่ฟันธงนะว่าเขาทำยังไงเดี๋ยวผมจะขอไปศึกษาเพิ่มเติมแต่ว่ามันก็จะมี single lens กับ multiple lens ซึ่งตัว multiple lens เนี่ยจะสามารถเห็น object ได้ชัดเจนมากขึ้นก็คือเห็นได้แบบว่าเห็นได้อย่างเขาเรียกว่าเหมือนกับว่า absolute ว่ามันเป็น object ของจริงในทางกลับกันคือถ้าเป็นตัวsingle lens เนี่ยมันจะเห็นมั่วซั่วไปหมดเลยแล้วก็จะมีเรื่องโดโจนะครับผมที่พลิกประวัติศาสตร์วงการทำ machine learning มาทั้งหมดเลยคืออย่างที่บอกว่า machine learning จะมีอย่าง2อย่างด้วยกันที่ผมพูดกันไปนะฮะเดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูนะครับว่าการทำ machine learning ส่วนใหญ่จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวนะฮะสมองผมทำงานช้านิดนึงนะฮะเพราะว่ามันล่อตั้ง3ชั่วโมงนะก็คือตัว machine learning เนี่ยจะทำมาพี่ชัยครับเชิญครับคือตัวที่เทรนโดโจกันตอนนี้ก็คือใช้ training กับ testing เหมือนกับตัว deep learning ธรรมดาทั่วไปแต่ที่มันหนักขึ้นมาก็คือว่ามันทำเป็นหมื่นคลิปภายใน1อาทิตย์แล้วก็รู้สึกว่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวนะฮะพี่ชัยค้างนิดนึงฮะเหมือนตอนนี้ยังใช้ไอคอมเหมือนตอนนี้ก็ได้ยินไหมครับได้ยินแล้วครับผมครับก็เหมือนตอนนี้เขายังใช้เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบ GPU เทรนอยู่แต่โดโจก็จะไปอีกขั้นหนึ่งซึ่งที่เขาบอกว่า performance ดีกว่า4เท่าใช่ครับ DPU ก็คือที่ผมเคยทราบกันมาก็คือจะมี CPU นะครับที่เราใช้กันในคอมทั่วไปเนี่ย CPU แล้วก็มี GPU ก็เป็นการ์ดจอ NPU อันนี้ก็คือ Neural Processing Unit เริ่มมาแล้วก็ถัดมาอีกอันนึงก็ DPU เนี่ยฮะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันก็เดี๋ยวเราจะทำบทความขึ้นมาว่าไอ้ DPU ของ Tesla เป็นยังไงนะครับมาอีกถึงหัวข้อหนึ่งนะครับผมก็นั่งไว้ก็จะมีเรื่อง4มิติ 4D นะครับผมตัว 4D ที่เราดูกันเมื่อกี้เดี๋ยวผมลองกอกลับไปเหมือนเขาเอาภาพจากกล้องคาเมรา8ตัวมาสร้างเป็นแบบแมปคราวนี้กล้องคาเมรา8ตัวเนี่ยเวลามันสร้างเนี่ยมันสร้างได้3มิตินะครับก็คือว่าพอเราเห็นรถคันหนึ่งเราขับผ่านเนี่ยก็จะสร้างเป็นอ็อบเจกต์ขึ้นมาว่าเป็นรถทรัคหรือว่าเป็นโคนแต่4มิติเนี่ยก็คือ space and time space and time ก็คือว่าวันเนี้ยเราขับผ่านถนนเส้นจะเป็นลาดพร้าวซอย101ก็ได้เอาง่ายๆเลยเรามีเห็นว่ามีการก่อสร้างเกิดขึ้นถนนเหลือแค่2เลนแต่พรุ่งนี้ขับมาเหลือ3กลายเป็นว่าก่อสร้างเสร็จแล้วเป็น3เลนนี่คือ 4D การเก็บ Data จะเป็นการเก็บแบบ 4D ก็คือถนนเส้นเดิม
แต่วันนี้เนี่ยจู่ๆเนี่ยสิ่งก่อสร้างหายไปมันก็จะบันทึกว่า space and time ว่าวันนี้ไม่มีสิ่งก่อสร้างละแต่จู่ๆพรุ่งนี้แม่งกลับมาสร้างอีกมันก็จะมาบันทึกแก้ไขข้อมูลพอรถคันอื่นขับมาตรงเส้นทางเดิมตัวนี้นะครับมันก็จะทำการที่แบบว่าบอกว่าวันนี้มีโคนนะระวังนะก็เหมือนกับ Google Traffic ที่บอกว่าตรงนี้รถติดอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อันนี้เป็น labeling ครับผมพี่ชายครับครับเขาก็มีระบบที่ชื่อว่า auto labeling ก็คือเหมือนให้ AI มันเทรนตัวมันเองโดยที่ Tesla จะฟีดพวกคลิปวิดีโอพวกเนี้ยภาพพวกเนี้ยเข้าไปแล้วก็ AI มันก็จะเรียนรู้ด้วยตัวมันเองว่าวัตถุรอบรถมีอะไรบ้างมีรถกี่คันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งวิธีเนี่ยauto labeling เนี่ยเขาถึง Tesla เขาพูดว่ามันตอนนี้เหมือนเขายังกำลังใช้แค่กับรถอยู่แต่ในอนาคตมันสามารถใช้กับอย่างอื่นได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นรถซึ่งมันเป็นหลักการแค่ว่าบอกให้ AI บอกว่าวัตถุนี้คืออะไรอันเนี้ยอันนี้คือความหมายของคำว่า auto labeling ก็คือเราบอกวัตถุทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยว่ามันคืออะไรซึ่งอันเนี้ยคือ Tesla ใช้auto labeling เนี้ยมาเป็นส่วนช่วยในการช่วยให้เป็นแบบ full self driving ขับไปได้แบบให้บอกวัตถุต่างๆใช่ไหมพวก stop sign พวกไฟเขียวไฟแดงพวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ยังใช้อยู่ในแค่แบบในส่วนรถของ Tesla แต่ในอนาคตไอ้เทคโนโลยี auto labeling เนี่ยมันสามารถแบบใช้ได้กับหลายส่วนมากหลายอุตสาหกรรมนะครับก็คือตอนนี้แค่เป็นรถ Tesla เฉยๆที่นำมาใช้ auto labeling นะครับผมก็จริงๆมันโอ้โหวันนี้มีข้อมูลหลายส่วนมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการต้องไม่ต้องฟังอีกรอบนึงแบบผมมันเยอะมากต้องแบบไปไดเจสใช่อย่างเช่นการเอาภาพต่างๆมาผนวกกันแล้วก็กลายเป็น3มิตินะครับแล้วก็เรื่อง simulation โอ้โหเยอะแบบคือใช้รถในการวาด simulation ขึ้นมาคือเนี่ยใช้กล้องรอบรถอันนี้คือเขา labeling เลยนะพี่โอ้ Photoshop ยัง label ไม่ได้ขนาดนี้เลยมันตัดขอบกระจุยกระจายเลยพี่อันนี้คือแบบภาพเหมือนไรด้าเลยเนี่ยคือแบบเวโมตายถ้าเจออย่างเงี้ยพี่แต่นี้เขาสร้างจากกล้องคิดดูดิจากแค่ภาพในกล้องวิดีโอใช่นะนี่เวโมมีตายนะครับสังเกตว่าเนี่ยนี่ก็เป็นการใช้ไรด้าเนี่ยเอาเรดาร์ออกไปใช่ไหมใช่ซึ่งโอ้โหตายคือตอนนี้เหมือนกับทุกคนต้องเปลี่ยนแผนในการพัฒนาหมดเลยเพราะมึงเจออย่างนี้เข้าไปนี่งงเลยแล้วก็มีการที่เปลี่ยนsimulation ก็คือสร้าง simulation ขึ้นมาคือถ้าเกิดมันไม่พูดคำว่า simulation ผมนั่งมองก็ยังไงก็รถวิ่งผ่านไปผ่านมาใช่ไหมพี่เนี่ยนี่คือ simulation มันเอาการ์ดจอระดับไหนมาเรนเดอร์เอาเซฟเวอร์ทรัคมาวิ่งอะไรเงี้ยตอนแรกผมว่าพี่เขาเซฟเวอร์ทรัคมาวิ่งแล้วไม่ใช่นี่มัน simulation ว่าก็ลองคิดดูว่ามันไปไกลได้ขนาดนี้แล้วอเมริกามีโฟล์สมาร์เก็ตมันก็สร้าง simulation แบบสถานการณ์ต่างๆเนี่ยที่แบบว่าไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ยจะให้ทดสอบด้วยว่ารถมันสามารถวิ่งได้ไหมใช่ก็อันนี้คือ simulation แล้วก็จากนั้นก็ render เป็นตอนแรกก่อนทำมันขับผ่านธรรมดาก่อนแล้วมันเอาการ์ดจอพวก GPU เนี่ยในการเก็บค่าข้อมูลต่างๆว่ามันคืออะไรยังไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเอามา render แต่ผมไม่รู้ว่าไอตัว render เนี่ยน่าจะเป็น GPU ก็คือ render เป็นภาพ simulation ขึ้นมาแล้วเขาบอกว่า deviance อยู่ที่ประมาณ 3-4% ใช่ไหมครับพี่จำไม่ได้ครับต้องกับที่เขาถาม Q&A ก็คือว่า deviance ก็คือว่าอย่างเช่นแบบเขาเห็นรถคันหนึ่งใช่ไหมครับบนท้องถนนเนี่ย3-4 เซนใช่ไหมครับหมายถึงว่าเล็กจะหมายถึง simulation กับของจริงใช่ไหมครับใช่จะมีขนาดต่างกันประมาณแค่ 3-4 เซนเท่านั้นเองนะครับซึ่งถามว่า deviance ขนาดนี้นี่คือพอๆกับมึงสร้างเกม Cybertruck ขึ้นมาของจริงได้เลยนะพี่เพราะผมไปดูคนสร้างเกม Cybertruck บั๊กแม่งโคตรเยอะเลยแต่นี่แบบบั๊กแบบพอ3-4 เซนมันน้อยมากๆพนักงาน Tesla คนที่ทำเรื่อง simulation เขาก็บอกว่าใช้หลักการเดียวกับการสร้างเกมเลยใช่พี่คือผมไปดู Cyberpunk มา
คือเวลาคนมันเดินอ่ะบางทีตีมันยังลอยอยู่บนพื้นเลยพี่คือมันตีมันห่างกับพื้นไงเพราะว่าเวลามันเรนเดอร์มันเป็นบั๊กแต่เนี่ยพี่สังเกตดีๆว่าตัวที่มาเรนเดอร์อ่ะยางล้อรถยนต์ยังแนบชิดกับพื้นเลยอ่ะซึ่งตัวซิมูเลชันของ Tesla นี่ก็เรียกได้ว่าความ deviance มันน่าจะต่ำมากแต่ก็ยังไม่เจาะลึกเดี๋ยวผมจะทำเป็นโพสต์ขึ้นมาก็แค่ให้ดูไว้ว่ามันมีการเลเบลแล้วก็มีการที่แบบจำลองเหตุการณ์หมาคนวิ่งบนท้องถนนซึ่งนานๆทีจะเจอทีซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเมื่อสมัยก่อนออโต้ไพลอตรุ่นเก่าๆเนี่ยแม่งขับชนตายไปแล้วแต่รุ่นใหม่ๆรู้สึกมันจะดีเทคได้ใช่ไหมครับก็รุ่นใหม่คือออโต้ไพลอตอาจจะไม่รู้ว่าวิธีอาจจะหยุดก็จริงแต่ก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยนึกออกปะเพราะไม่รู้คืออะไรอาจจะเห็นแค่เป็นวัตถุอะไรเงี้ยใช่แล้วมีอีกอันหนึ่งที่พี่ชัยเคยบอกกับผมเรียกว่าที่บอกมีแฟนทอมเบรกก็คือรถฉลาดขึ้นทุกวันทุกครั้งที่ขับผ่านถนนเส้นนั้นใช่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เนี่ยก็คือทุกครั้งที่รถขับผ่านไม่ว่าจะเลนไหนก็ตามรถจะสร้างแมปขึ้นมาตลอดเวลาที่ผมบอกว่ามันเป็น Machine Learning มันจะเรียนรู้ถนนตลอดทุกวันแล้วทุกครั้งที่คุณตื่นเช้ามาแล้วคุณขับผ่านถนนเส้นเดิมรถจะฉลาดขึ้นรถจะสามารถออโต้ไพลอตผ่านถนนเส้นนั้นได้ใช่ไหมฮะที่มัน reconstruction for leveling แต่มันต้องใช้เวลารถต้องขับผ่านทุกวันใช่ครับอย่างพี่เห็นมีแยกหนึ่งที่พี่ไม่เคยแบบวิ่งผ่านได้จนแบบทดลองไปเรื่อย3 เดือน 3 เดือน 6 เดือนอย่างเงี้ยทดลองไป10 ครั้งจนสุดท้ายแบบจะได้ซอฟต์แวร์อัปเดตอันใหม่มาแล้ววิ่งได้เฉยเลยอันนี้ก็เป็นการเรนเดอร์3 มิตินะครับแต่ยังไงก็ตามนะฮะตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มของเวลาพี่ชัยแล้วนะฮะผมว่าจะตัดจบละอีก10 นาทีนะครับคราวนี้ก่อนจบผมจะมานั่งอ่านคอมเมนต์ของสมาชิกเพจทุกท่านนะครับใครอยากพิมพ์อะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะนั่งไล่อ่านตั้งแต่แรกเลยก็ถ้ามีอะไรตกหล่นไปก็บอกนะครับผมกินไหมแอดผมหยุดเรื่องโรตีนะครับกินนะฮะเดี๋ยวกลับไปไทยผมก็จะไปกินอยู่นะฮะโรตีอินเดียแม่งโคตรโหดจะเป็นเรื่องถนนอินเดียนะฮะใช่ทีมเอนจิเนียร์3 คนเป็นพี่มันเสียงมันย้อนกลับไปครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเคแล้วก็เรื่องหาความเป็นไปได้นะครับผมเมื่อกี้ที่ผมคุยกันไปก็คือว่าเดี๋ยวผมจะทำโพสต์ขึ้นมาว่าจากที่ว่าถ้าใช้คอมพิวเตอร์ในการประมวลผลในการจอดรถเนี่ยในที่จอดรถมันจะมีทั้งหมด 398,000 เส้นทางนะครับแต่ถ้าใช้อัลกอริทึมโดยใช้ navigation ว่ามันมีแค่ one way ทางเดียวก็จะเหลือประมาณ 22,000 เส้นทางแต่ปรากฏว่าพอมาใช้ machine learning ในการที่จะค้นหาเส้นทางในที่จอดรถก็จะเหลือประมาณ200 กว่าเส้นทางโทษนะพี่มันเป็นเสียงลูปเข้ามาครับพี่ชัยเดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับใกล้จะได้เห็นจาวิสในชีวิตจริงแล้วผมว่าก็จริงฮะพอเห็นไอตัว Tesla Bot นี่อึ้งไปเลยอะไรวะเนี่ยมึงจะสร้างอะไรกันขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวนะฮะมาดูด้วยคนนะครับผมข้อว่าได้เปรียบ Tesla ได้ข้อมูลไปโปรเซสก่อนใช่ครับคือ Tesla ได้ข้อมูลไปทุกวันแต่อย่าลืมว่าคนที่ใช้เบต้าTesla FSD เนี่ยมันต้องเซ็นคอนเซนต์มาว่าเราต้องแชร์ข้อมูลให้ Tesla จริงหรือเปล่าครับพี่ชัยเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวรอพี่ชัยเซตอัพข้อมูลก่อนตัวไมค์ก่อนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยกว่าที่เราจะมาใช้อย่างนี้ได้คือคนที่จะใช้เขาจะเอา data อย่างนี้ออกมาเนี่ยก็จะเป็นพวก Tesla FSD Beta 2,000 คนแรกนะครับก็สังเกตดีๆว่า data พวกนี้มันจะมาจากคนพวกนี้ก็คือเขาเซ็นคอนเซนต์แล้วว่าเขาอนุญาตให้นำ data ออกมาใช้งานได้ปกตินะครับมีหน้า Tesla จะไปตั้งโรงงานอินเดียน่าจะใช่ฮะโอ้โหถนนอินเดียปราบเซียนมากจริงๆผมเคยขี่เวสป้าแล้วครับแล้วถ้าไม่มีแต่ผมออกจากบ้านไม่ได้จริงเดี๋ยวนะครับพี่มันเป็นเสียงลูปกลับมาแบบโรบอทช้าๆน่าจะต้องใช้หูฟังมั้งครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะผมไล่อ่านกันความยากของ AI คือเจออะไรแปลกๆใช่ถนนคนวิ่งไฮเวย์ใช่ครับโอ้ยจริงๆต้องนักพัฒนาเกมไปอินเดียใช่ครับผมคิดว่า
ได้นักพัฒนาเกมมาช่วยด้วยเมื่อกี้มีคนใส่แว่นหัวโล้นๆครึ่งหัวเลยผมว่าไอ้นั่นตัวเกมเมอร์เลยครับแล้วก็จราจรอินเดียนี่บัดซบจริงๆครับผมรู้สึกได้เลยโอเคครับพี่ชัยลองดูใหม่เนาะเดี๋ยวนะลองอันมิวดูนะพี่โอเคเสียงมันลูปอะหรือว่าพี่เสียงมันยังไม่ได้เข้ามาฟังเข้าใหม่เลยให้พี่ออกเข้าใหม่เลยไม่ดีแล้วครับเดี๋ยวนะฮะโอเคครับเดี๋ยวพี่ชัยออกไปแล้วเข้ามาใหม่นะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะสงสัยครับวิงว่ามันจะประมวลผลเร็วตามสมมติเราใช่เมื่อกี้เขาพูดว่าสายตามนุษย์เนี่ยจะประมวลผลได้เร็วที่สุดคือ3 เฮิร์ตซ์ก็คือ1 วินาทีเราจะตัดสินใจได้แค่3 ครั้งนี่คือมากสุดแล้วนะครับที่จะทำได้แต่เขาเนี่ยตัวคอมพิวเตอร์อย่างที่เขาเปรียบเทียบเรื่องSpaceX เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ30 เฮิร์ตซ์แต่เชื่อว่ามันมากกว่านั้นก็คือใน1 วินาทีเนี่ยจะสามารถประมวลผลได้30 ครั้งตัดสินใจครับตัดสินใจได้30 ครั้งตัดสินใจว่าจะเบรกไม่เบรกตกไฟเลี้ยวไม่ตกไฟเลี้ยวดังนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์มันประมวลผลไวกว่าแต่เพียงแต่แค่มันไม่มี data เท่าพวกเรา data พวกเรามันมาทั้งจาก instinct สัญชาตญาณด้วยแล้วก็มาจากexperience ที่เราเคยขับถนนเส้นนั้นด้วยนะครับครับพี่ชัยโอ้ดีแล้วครับดีเลยครับโทษทีครับหูฟังเมื่อกี้พี่แบตหมดเมื่อกี้คุยกัน3 ชั่วโมงพี่ใช่พี่เลยเปลี่ยนนั้นใหม่ได้ตอนนี้ใส่ข้างเดียวใช่ไหมครับต่อ2 ข้างครับพี่มี2ไปเอาอันใหม่มาเลยครับเนี่ยครับใช่ครับผมจริงๆแล้วผมว่าวันนี้เขามาประกาศหาคนทำงานมากกว่านะไม่ได้เหมือนกับมาโชว์ว่าตัวเองมีอะไรเลยผลหลักเลยครับอีลอนบอกตั้งแต่ชีวิตบอกเลยว่าผลหลักคือ recruiting คือไม่ได้หวังว่าแบบจะเรียกนักลงทุนหรือว่าให้ใครมาซื้อหุ้นหรือว่าอะไรคือเขาขาดคนทำงานนะครับพวกวิศเอนจิเนียร์ดังนั้นคนที่ทำงานสายโปรแกรมเมอร์อยู่แล้วนะฮะอยากจะมาเรียน AI อะไรยังไงก็ลองตัดสินใจดูนะครับเพราะว่าสายนี้ขาดคนจริงๆที่อเมริกาแล้วก็เชื่อว่าอนาคตทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น Volvo ไม่ว่าจะเป็น BMW Benz ต้องเดินตาม Tesla เพราะว่าถ้าเกิดเขาจริงๆใช่แล้วจริงมันไม่ใช่แค่โปรแกรมเมอร์นะบิงเห็นว่าเขามีระบบ cooling system อะไรเต็มไปหมดเลยใช้วิศวะแบบเครื่องกลวิศวะอุตสาหการอะไรเงี้ยพี่ว่าแบบน่าลองนะน่าลองครับแล้วอยากจะให้คนไทยทุกคนได้เห็นจริงๆคือผมพยายามจะเอาข้อมูลที่ฝรั่งเนี่ยเขาคุยกันเนี่ยข้ามาถึงประเทศไทยไปในวันเดียวไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์การโพสอะไรอย่างเงี้ยต้องหานี่แต่ไลฟ์นี่ผมไม่ไหวจริงๆผมเลยต้องหาพี่ชัยมาด้วยเขาเรียกโคไพลอตนะเราต้องมีโคไพลอตในการช่วยแนะนำข้อมูลมันเยอะมากแบบเยอะไม่ไหวจริงๆพี่ผมคุยคนเดียวผมก็คุยเหนื่อยผมไม่รู้จะคุยกับใครโอเคนะครับเดี๋ยวเราไล่อ่านคอมเมนต์นะพี่ผมว่านีโอตามทันนะนีโอกับเอ็กพึงเนี่ยมีโอกาสตามทันนะเพราะว่าเขาไวจริงๆเขาไล่ซื้อตัวนักเตะเลยถ้าเกิดเทียบเป็นฟุตบอลแต่เขาก็ต้องเหมือนขยายออกไปต่างประเทศให้เร็วสุดเหมือนตอนนี้เขายังอยู่แค่แบบเก่งแค่จีนใช่ไหมใช่ถ้าเขามาเหยียบอเมริกาเมื่อไหร่วินฟาสก็เป็นอะไรที่น่าสนเพราะคนที่มาทำผมเพิ่งทราบว่าคนที่มาทำเป็นเศรษฐีอันดับ1ของเวียดนามพี่ก็ถ้าอย่างที่พี่ชัยพูดก็คือว่าถ้าเขาย้ายมาอเมริกาหรือยุโรปมันก็มีโอกาสที่จะต่อกรกับ Tesla ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ที่จีนเหมือนเขามี subsidy ของรัฐบาลจีนช่วยอยู่ด้วยทำให้เขาได้เปรียบแต่ว่าลองมาดูสนามต่างประเทศดูว่าจะเป็นยังไงนะใช่เนี่ยผมสงสัยนะตอนพี่หลับพี่จอดรถทิ้งไว้ไอตัวการ์ดจอออโต้ไพลอตของพี่มันทำงานประมวลผลภาพที่พี่ขับมาทั้งวันหรือว่ามันเอาไปประมวลผลอย่างอื่นใน Tesla แล้วมันส่งกลับไปศูนย์แม่หรือว่ามันทำ peer to peer data หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ไม่นะปกติแล้วแต่ว่า Tesla เขาจะเอาหรือเปล่าแต่เขาจะมีให้เลือกว่าให้กด consent ว่าเราแชร์ไม่แชร์แต่พี่จำได้เลยว่าเขาจะมีเหมือน trigger ก็คือเหมือนแบบตัวบอกว่าเขาจะเอา data เนี่ยมาสมมติทุกครั้งที่พี่แบบtake control เกิดเหตุแบบพี่ไม่ชัวร์มันจะรถมันจะชนหรือว่าอะไรเงี้ยtrigger พวกเนี้ยเวลาพี่take control เมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะเอาภาพก่อนหน้านั้นสักนาทีหนึ่งหรือว่าอะไรเงี้ยแบบมาบันทึกแล้วเขาก็เมื่อกี้เขาก็อธิบายเลยว่าเขาก็จะเอาไปเทรนไปสร้าง simulation
แล้วก็ให้รถทดลองให้จนกว่ารันจนกว่าจะผ่านในซิมูเลชันในเหตุการณ์ที่พี่เจอนะครับครับถนนอย่างนี้เลยหรือว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเลยจนกว่าจะผ่านแล้วเขาก็ค่อยอัปเดตซอฟต์แวร์อัปเดตเขียนโค้ดอัปเดตซอฟต์แวร์ออกมาอีกทีก็คือเอาของเราไปนะฮะ1 exabyte petabyte terabyte gigabyte นะครับอ่านกันเองนะครับผมแต่อย่างที่บอก เดี๋ยวนะเขาบอกใหม่1 exabyte เท่ากับ 1,000 ล้านกิกะนะฮะแต่ว่าถ้าตัดศูนย์ไป3ตัวเท่ากับ1 ล้านเทราไบต์ใช่ไหม1 ล้านเทราฟอป1 exaflop เท่ากับ1 ล้านเทราฟอปเท่ากับว่าการ์ดจอ 100,000 ตัวนะครับเซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้การ์ดจอ 100,000 ตัวนี่ทำเหมืองได้สบายเลย Genesis มีล่มนะฮะเดี๋ยวนะผมไล่อ่านที่บิงบอกว่าแฮชมันจะล่มนี่คือเพราะว่ามันค่าแฮชมันขึ้นไงพี่จู่ๆแม่งขุดแม่งพลังมาจากไหนไม่รู้คนที่แบบขุดอยู่ๆงงเลยจู่ๆค่าแฮชเข้ามาในระบบเยอะเกินอะไรเงี้ยถ้าจะทำ 50% attack ชิวๆอันนี้ไม่แน่ใจนะหมายถึงอะไรยังโหดขึ้นอีก10 เท่าใช่แล้วทำหุ่นขับรถป่ะแล้วก็จู่ๆก็เป็น Tesla bot ขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะรถมันขับได้อยู่แล้วแต่หุ่นพี่มองว่ามันอาจจะเป็นไอ้ delivery man เหมือนจากหน้าบ้านเอาอาหารมาส่งหน้าประตูหรือเอากล่องมาวางไว้หน้าประตูอันเนี้ยมันยังทำไม่ได้ใช่ป่ะผมว่าไม่ได้อาจจะทำหุ่นขับรถแต่ที่หุ่นขับรถในที่นี้ก็คือว่าพอมันขึ้นไปนั่งบนเทสลามันขึ้นไปนั่งเบาะหลังนะพี่แต่แม่งขับรถมันขับรถเพราะมันซิงโครไนซ์กับเทสลาไงมันก็เดี๋ยวฉันจะไปตรงนี้ใช้สมองขับรถเองมันไวเลสคอมมิวนิเคชันมันไม่ต้องป้อนอินพุตมือละอาจจะเป็นอย่างนั้นได้ครับหุ่นขับรถอนาคตแม่งเข้าไปพวกรถเก่าๆมันก็จิ้มเข้าไปใน OBD box แล้วมันก็ขับไปเลยมันก็ไม่ต้องหมุนพวงมาลัยละฝั่งซอฟต์แวร์มึนมากเจอฮาร์ดแวร์ยังพอตามทันจริงฮะเดี๋ยวผมไปทำสรุปกลับไปฟังแหล่รอบครับใช่ครับฉันหาทำTesla bot เมื่อกี้เราคุยกันแล้วเนาะแรงงานต่างดาวเป็นไปได้นะจะไปดาวอังคารใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วจะตาแดงยึดของโลกไหมเหมือนไอโรบอทหรือเปล่าครับโอเคนะฮะเอาไปดาวอังคารโอเคน่าจะใช่เอาไปดาวอังคารมันจะโดนแฮ็กเป็นหุ่นวางระเบิดผีชีพไหมเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังอันนี้คือไอ้พวก security ของไอ้ Tesla bot นี่ Tesla ต้องระวังเป็นดับแรกเลยคือถ้าคนแบบสามารถแบบเอาไปให้มันแบบว่าถือปืนและยิงคนอื่นได้นี่คือจบ Tesla ที่โดนฟ้องบันไลนึกออกว่าอันตรายสุดอาจจะเตรียมพี่ให้ไปทำงานแทนที่แล้วนะครับใช่ฮะเพราะว่ามันไม่มีออกซิเจนมันไม่มีอะไรช่วงแรกก็คงต้องเป็น Tesla bot ไปนี่มีแต่คนบอกว่าดาวอังคารหนักจัดโหดยิ่งกว่ารถยนต์เซอร์ไพรส์เลยนะอีลอนอาจจะเอาพวกตรงนี้แบบคิดไปถึง SpaceX ดาวอังคารแล้วว่าอีกหน่อยต้องใช้ก็เลยแบบทำโปรเจกต์เริ่มทำไอ้ Tesla bot ไว้ก่อนเลยเนาะพี่ว่าอีกสัก5 ปี 10 ปีหรือว่าอะไรเงี้ยคิดดูดิพี่แล้วสมมติว่าTesla bot มันกระโดดไปดาวอังคารแล้วพรุ่งนี้ผมอยากจะไปเดินเล่นดาวอังคารผมก็แค่ VR เข้าไปแล้วผมก็ควบคุมTesla bot เหมือนจริงเลยเหมือนจริงเลยอยากจะหยิบดาวหยิบพินปลาใส่ใครก็ได้อะไรเงี้ยเตรียมแล้วมีของมาขายอีกแล้วนะฮะคนลุกมากตื่นเต้นค่ะโอเคครับ DPU มีระยะหนึ่งแล้วครับจริงๆมันย่อมาจาก Data นี่ฮะของคุณอัธพลนะฮะอีลอนเปลี่ยนเพื่อความเท่ให้เป็นโดโจใช่เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกโดโจ processing มันอยากรู้เหมือนกันมันคืออะไรแต่เท่าที่รู้คือมันมีเทรนนิ่งมันบอกว่าเมื่อกี้คุยครับเป็นเหมือนซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบไอ้ที่แบบเอาไว้เทรนdata set ของเขาครับเทรน AI ทั้งใช่เขาบอกว่าเอามาเทรน data โดยเฉพาะเลยซึ่ง NPU มันทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยเป็นโดโจแทนใช่เมื่อเดือนเมษายน Nvidia บอกว่ากำลังทำซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำงาน AI มีผล20 exaflop จะทำเสร็จในปี2023 Tesla ใช้ฮาร์ดแวร์แตกต่างกันสิ้นเชิงนะฮะแต่ใครเป็นผู้ผลิตให้มันอยู่นี้มากๆไม่แน่ใจว่าแต่ Nvidia เขาทำชิปที่แบบให้รถทุกยี่ห้อครับเหมือนเขาต้องทำแบบโซลูชันเขาต้องเป็นแบบ general แบบว่าทั่วไปครับแต่ Tesla เหมือนเขาทำเฉพาะเจาะจงเฉพาะของ Tesla โดยเฉพาะมันเป็น specific กว่ามันก็เลยแบบมีประสิทธิภาพแล้วเขาเลยแบบทำ vertical integration แบบคิดค้นทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมดได้เลยอย่าง Nvidia มันต้องคอย compromise กับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไรเงี้ยเพื่อให้แบบรันได้นึกออกเหมือนสร้าง iPhone ให้กับ iOS ให้กับ iPhone ให้กับ iOS กับ Android ให้กับAndroid
มือถือให้กับ Android ใช่ไหมฮะมันสร้าง Android ให้กับมือถือแต่ Android เขาใช้ได้หลายแบรนด์ใช่ไหมครับจอไม่เท่ากันมั่วซั่วหมดเลยเวลาเปิดแอปทีนึงก็โอ้โหช่วงแรกๆนะแอปนี่แบบหมุนไปมั่วซั่วเลยฮะเนี่ยของ Apple ไม่ต้องกังวลกับแบรนด์อื่นไงโฟกัสแค่แบรนด์ของตัวเอง CPU Apple ก็ผลิตเองเนี่ยฮะอะไรนะ M1 M1 เหมือนกันเลยก็เหมือนกันเลยนะฮะก็ข้างล่างน่าจะเป็นเวทีเหมือนกับไอคนที่ยืนเมื่อกี้สอบวิทยานิพนธ์เลยนะครับพี่เนาะป.เอกเหมือนโดนโอ้โหถามคำถามบี้มากเลยนะแบบว่าถามแบบค่อนข้างจะแบบโหแบบลองภูมิมากรู้จริงตอนเขายังไม่เชื่ออะไรเงี้ยถามค่อนข้างจะบี้เหมือนกันนะใช่โอเคนะฮะรอยแผลเป็นอาจจะบอกว่านี่ร่างคนของอีลอนตัวจริงอยู่ที่อื่นเป็นไปได้ครับผมก็สงสัยนะอีลอนมาจากอนาคตนะพี่ใช่เนาะพี่อยากเสริมเรื่องนึงที่เราเห็นวิดีโอของ Boston Dynamics ที่มันหุ่นยนต์เต้นอะไรอันนั้นมันไม่ใช่ AI นะมันคือหุ่นยนต์นะแล้วก็เอาตัวขึ้นเข้าไปมันต่างจากของที่อีลอนบอกคือของอีลอนบอกคือคุณ Tesla Bot เนี่ยมันเรียนรู้ได้นึกออกป่ะมันเรียนได้ก็อย่างBoston Dynamics หุ่นยนต์ของเขาเนี่ยคือเขาโปรแกรมหมดแล้วให้วิ่งอย่างนี้ให้กระโดดอย่างนี้อย่างเงี้ยมันเลยดูแบบว่าผิวเหมือนเขาโปรแกรมมาหมดแล้วนึกออกป่ะเหมือนเขาไม่ได้แบบว่าแบบยังไม่ได้แบบมี AI แบบอาจจะมีแบบยังไม่ได้แบบซับซ้อนมากเหมือนอย่างที่รอนแบบพยายามจะทำแต่นี่เหมือนคือเป็นแค่หุ่นยนต์เหมือนเขาโปรแกรมมาแล้วคุณใดรู้สึกจะซื้อบริษัทนี้ไปแล้วเชดโตแล้วได้ข่าวว่าเขาไปอะไรวะ Boston Dynamics แล้วก็ไปกับวง BTS Boston Dynamics BTS เดี๋ยวเปิดให้ดูครับเปิดให้ดูทุกคนสาวกคุณใดนี่ Boston Dynamics ซิงโครไนซ์กับคุณใดซิงโครไนซ์กับ BTS ก็คือแต่ก็ถือว่าคุณเราประมาทแบรนด์ฮุนไดไม่ได้แล้วนะพี่นี่คือฮุนไดมาแรงจริงๆนะทำรถยนต์ไฟฟ้าด้วยทำนี่น่าจะไปทำ autonomous driving ด้วยล่ะใช่อันนี้ก็เป็นของ BTS นะครับผมนี่เกาหลีเลยนี่เดี๋ยวกอไปเลยนี่ BTS นะครับผมนี่เต้นด้วยซึ่งครับนะเดี๋ยวไปกันต่อนะฮะเดี๋ยวไม่งั้นจะเที่ยงคืนแล้วของพี่ชัยนะฮะดูเดียงคนเดียวจะงงใช่ครับผมเลยพาทุกคนมาดูด้วยกันนะครับ ต้องมาดูด้วยกันไม่งั้นงงนะครับผมโอเคเรื่องทีสิทธิ์ดีเฟนส์ผ่านไปแล้วนะครับเนาะร่างโคนตัวจริงอันนี้ผมเองเดี๋ยวนะซื้อคนพวกนี้ไปไม่มี Data ใช่ที่บอกว่าถ้าเกิดสมมติเราซื้อทีมของ Tesla ไปก็ไม่มี Data อยู่ดีใช่นี่จริงเหมือน Tesla เขาก็เหมือนใช้ประโยชน์สูงสุดจากข้อได้เปรียบที่เขามีก็คือ Data นะเขาก็เอามาปิดทำวิธีเนี่ยใช่เดี๋ยวนะโอเคมาคันต่อไปครับผมไซเบอร์ทักขายทันไหมขายนี่ทันไหมไซเบอร์ทักได้ใช้ AP4 ก็คือ AP ใช้ Autopilot 4.0 นะครับผมว่าอีลอนน่าจะวางแผนล่วงหน้าเกี่ยวกับพวกนี้มาก่อนตามด้วยโรบอทแพนใช่อยากได้ Data อะไรใช่ผมว่าน่าจะทำพัฒนา AI แค่ลดต่อยอดไปถึงหุ่นยนต์คือโหดมากมูลค่า Tesla จะยิ่งพุ่งหลุดโลกไปนี่หลุดไปดาวอังคารแล้วครับเนี่ยใช่คือตัดแค่ธุรกิจส่วนของรถไฟฟ้าออกคือเอาแค่ AI เนี่ยมูลค่านี่คือแบบว่าโหเท่าไหร่ถ้าทำได้จริงนะมันจะแบบไป disrupt พวกงาน physical งานที่แบบซ้ำๆซากๆงานที่แบบอันตรายอะไรเงี้ยคิดดูค่าแรงพวกนั้นก็ไม่ต้องจ่ายอีกแล้วแสดงว่าจะเอาไปจ่ายให้Tesla แทนอย่างเงี้ยซึ่ง Tesla จะคิดแบบถูกแบบแค่ 10% ของค่าแรง 20% อะไรเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็วินทั้งสองฝ่ายคนจ้างแล้วก็Tesla ด้วยเก็บรายได้เล็กๆน้อยแล้วหุ่นยนต์พวกนี้มันไม่เคยเหนื่อยไม่ต้องแบบไม่ต้องมียูเนียนไม่ต้องมีอะไรเงี้ยไม่มีดราม่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะตายแล้วอันนี้แรงงานไทยก็วันๆนะครับไม่นึกว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ไม่นึกว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้แค่มีโรบอทอาร์มก็ถือว่าโหดละนี่แม่งมาเป็นหุ่นเลย
แต่พี่ขำบิงตอนนั้นบิงช็อกมากเลยนะที่เห็นเทสลาละวันอะ เฮ้ยมึงบ้ามากเลยผมบอกเฮ้ยมึงเป็นบ้าเลยเนี่ยเทสลาบอก ค้างเลย นะครับซิมูเลชันมีมานานแล้วเทสลาเรนเดอร์สวยกว่าเจ้าอื่นจริงๆใช่ใช่ครับถือว่าทำดีแต่อาจจะเป็นพรีเซนเทชันก็ได้นะครับจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เรนเดอร์สวยอย่างนี้ก็ได้แต่นี่พรีเซนต์นะก็เลยแบบโอ้เอาการ์ดจอแบบ3090มาเรนเดอร์แม่งเลยเดี๋ยวซุ่มเงียบพัฒนายังไม่ถึงไหนไปใน USA เทสลาจะติดกล้องตามแยกท้องถนนยากครับเพราะมันเป็น privacy violation มันไม่ใช่ของ Tesla property ของ Tesla โดยพวกตามท้องถนนนะต้องไปขออนุญาตนี่เขาพี่ว่าคงไม่ได้มันเป็นของ city ของอะไรของ state เพนทากอนติดแล้วฮะก็ลองไปขอเพนทากอนได้ โอกาสนักพัฒนาเกมมาถึงแล้วเขาอยากทำงานกับ Tesla จริงครับอันนี้simulation นะเกมโดยเฉพาะเลยใช่ครับอยากเล่นเกมขับรถบน Synthetic World เลยครับผมว่าอนาคตดีไม่ดีอาจจะมีให้ไปเล่นแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เพราะว่าไม่อยากให้เปิดให้ใครมาแข่งก็ผมคิดอย่างนี้นะคือสรุปเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ย Tesla ไม่เคยงกเรื่องมอเตอร์แบตเลยระบบคูลิ่งเฟรมแม้กระทั่งเฟรมถ้าไปดูดีๆ Tesla เอาแบตเตอรี่วางข้างล่างมอเตอร์วางข้างล่างแล้วทุกค่ายแม่งก๊อปกันหมดเลยใช้เวลาประมาณ4 ปี สเก็ตบอร์ดใช่ไหมใช่สเก็ตบอร์ดแล้วทุกคนต้องมีฟรังก์อันนี้คือทุกค่ายก๊อปจาก Tesla จริงๆแล้วคราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นอันเนี่ยพอ Tesla ทำ Autonomous Day ก็เชื่อว่าทุกคนต้องทำตอนที่ทำแบตเตอรี่ Day ไอ้ Volkswagen ก็ทำ Power Day ใช่ไหมครับคือใครไม่ตาม Tesla วันนี้ถือว่าตกแบบตกเทรนไปแล้วนะฮะเพราะว่าผมไม่เข้าใจว่าเขามาจากอนาคตหรืออะไรยังไงทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันพัฒนาได้รวดเร็วมากคือมันสตั๊กมาเป็น10เป็น100 ปีแล้วพี่แม่งไม่พัฒนาเลยมาทีเดียวปึ้งเลยพัฒนาแรงเลยแบบ20 ปีป่ะประมาณโอ้โหพัฒนาเลยป่ะอันนี้ no comment เลยเดี๋ยวผมต้องไปนั่งเช็คก่อนนะพวก ray tracing แต่เมื่อกี้เขาพูดคำว่า ray tracing นะแล้วก็ hybrid ด้วยยังไงก็เดี๋ยวมีอะไรจะฝากกันทิ้งท้ายไหมครับพี่ชัยครับก็เดี๋ยวต้องกลับไปดูอีกรอบนึงเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันอีกรอบนึงไหมพี่มาก็ได้จะเดี๋ยวไว้ทิ้งไว้ให้เราศึกษากันอย่างละเอียดแล้วกันวันนี้เราไม่อยากจะสรุปอะไรแปลกๆไปเดี๋ยวมันผิดพลาดขึ้นมาได้ข้อมูลกันผิดไปโอเคครับในก็เดี๋ยวผมขอจบการไลฟ์ Tesla แต่เพียงเท่านี้นะครับ3 ชั่วโมงครึ่งนะทุกคนอยู่กับผมขอบคุณมากเลยทุกคนยาวนานมากจริงๆแบตเตอรี่หูฟังหมดไปรอบนึงแล้วนะครับผมไม่ใช้นะโอเคครับยังไงก็ stay tuned stay with Wing Dive แล้วเดี๋ยวเราจะทำสรุปเป็นโพสต์ออกมาให้อ่านแล้วจากนั้นก็อาจจะมาไลฟ์กับคุณชัยอีกรอบนึงนะครับผมในอนาคตครับผมยินดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ